Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonsoir à tous et bienvenue dans cette émission. En fait, bonsoir ou bonjour, ça dépend, hein, si au cas où vous nous regardez le matin ou bien vous nous regardez le soir. En tout cas, bienvenue chez vous parce que vous êtes chez vous et c'est chez vous que on a le plaisir de venir aujourd'hui dans cette émission de cuisine Plaisir Créole, ça s'appelle. Alors, cette émission-là, tous les semaines, c'est un éternel recommencement. Ça fait des années que ça dure, ça fait des années que vous aimez ça. Et ben, ce soir encore, on a des gens qui viennent chez nous, des gens qui viennent cuisiner. Alors, ce soir, au menu, c'est vraiment typiquement malbar. Mais le problème, c'est que je sais pas si au cas, c'est des Malbars qui vont faire de la cuisine de l'Inde, quoi. Voilà, de la cuisine créole, mais inspirée de l'Inde, comme un bon massalé cabri. Ouais, un bon massalé cabri. Ouais, poire avec citrouille dedans, massalé, toujours. Après, il paraît que non, ankor in ot massalé kok osi. Et puis un cari poisson, un cari poisson frais, un poisson a été pêché dernièrement. Et là, c'est des gens de Saint-Leu qui viennent avec un groupe, hein, le groupe, nou apèl sa le groupe de Guy Noël, le groupe Vien voir anou. Enfin, banna, le groupe i apèl Vien voir anou, é se soir, sé zot lé vni voir anou, é sé zot ki vien voir azot osi, zot kaz laba dirèkteman, ben, pour essayer d'expliquer un petit peu koman zot i fé zot massalé a zot fason, a zot fason, parce que chaque personne qui passe ici dans cette émission-là, ben, i fé la cuisine à sa façon, et ensuite tout le monde i pran un petit peu dedans, essaye d'agrémenter un petit peu pour que la cuisine devienne un peu meilleure peut-être tous les jours. On prend que les meilleurs, le mauvais, on laisse pour un autre jour, quoi. Ou bien on laisse tout court dan manzé shoval avèk. Enfin, bref, ouais, mi koné, défoi, mi lé un peu ridicule, oui. Et après, il faut prendre le meilleur de tout ça et laisse le mauvais pour un autre jour. Et peut-être qu'un autre jour, on aura besoin du mauvais aussi, qui sait. Hein, je me connais pas trop, hein, mais bon, on ne dit pas comme ça. On aura pas mal de personnes ce soir. On aura bien entendu François, Coco, Julie qui va venir peut-être tout à l'heure, un petit peu plus tard. Et qui encore ? Il y a, oui, lui, notre caméraman qui parle pas beaucoup, hein, lui, li koz pa bokou, li travay, li mèt son kask, li pran le son ou li film, mé li koz pa bokou. Et puis toute l'équipe de Guy Noël sera là ce soir. Bon, mi pèrd pa tro le tan, nou sava tout de suite, et puis après nou atak tout de suite. Ben, nou ékout tout de suite une petite introduction là avec des images sur une musique de Guy Noël, je sais pas moi, Zatanta, lé bon ? Zatanta. É sé pa Zatanta parske konm néna laba, sé dé zat, hein, dé zat an ta. Konmsa, an bon shomin. É i paré ke sa, sé in spésialité de Saint-Leu laba. Ben, ékout, nou ékout sa tout de suite. Apré, nou retrouv la, tout de suite pour la cuisine. Allez, à tout de suite. Kan i ariv moi d'avril, prépar zot panié, zanonis arivé. Si bor shomin péi vann sa, pou gingn in ti moné. Kan i ariv moi d'avril, prépar zot panié, zanonis arivé. Si bor shomin péi vann sa, pou gingn in ti moné. Nou lé kontan, fine arivé. Si Sin-Lé Zatanta néna bonpé. Nou lé kontan, fine arivé. Si Sin-Lé Zatanta néna bonpé. 1 èr gran matin, apèn le zour i sava kléré. Li mont dan son bitasion, avan solèy i sava sofé. Son panié dan son min, li shoizi le méyèr boté. Kan li la fini rant son kantité, li désann si la rou. Li plas ali dan lonb azot. Li di zordi la gingn moné. Nou lé kontan, fine arivé. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. Nou lé kontan, fine arivé. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. La i fé noir, la. I paré domoun la fine arivé. Domoun la fine arivé. Oui, mé aou lé blan, lé fé noir la, i voi bien. Bon. Eh, mé imazine, i film amoin. Sé, bin, atann, ma film aou, alor. Non, non, film pa moin. Vo mié oz pa. Sé ke bann la fine arivé, alor. Hein ? Guy Noël ? Oui. Koman i lé ? Bin, lé la, dousman, dousman. La, li fé in ti tour, ouais, zot in kou par isi, fé in pé la kuizine. Ah bon ? Oui, la amenn lé madam, marmay, frèr, kouzin, lé zami, tout. Ala, mésyé Auré lé la. Mé bon. Sé in boug Sin-Lé mèm, sa. Bin, nou sort Sin-Lé mèm. Alor. Zatanta, li koné. Zatanta, li koné sa, la fèt la salèt, sa, li koné sa, li. Mé bon, alor. Bin, ékout, nou pèrd pa tro le tan, pou nou rant in instan, bin oui. Lé bon. Sa va bien. Bien shanzé, na lontan zot pa ni isi, zot. Néna in pé de tan. Ah non, omoin 2, 3 zan, non ? Ah, omoin 2 zan, fasil. Omoin 2 zan. Ouais, ouais, ouais. Bienvenu ankor, alor. Ah oui, mèrsi. Bienvenu. Ah oui, bien shanzé. Ah, mé bon, alor. Alé, korèk. Mé sa va dan le pozitif. Ah, bone évolision, la. Voilà, hein. Ouais, super. Martin, bin, akoz ou port, ou na zafèr lour, ou koz pa nan mèm zafèr lour ou porté. Ah bin, nou port le poi aswar. Sé vré. Avion lé pli kosto. Bon, é ankor dé kayanm. Kayanm la, sa la fé lé lézé, sa. Ah, mé mi gingn pa zoué solman, hein. Ou gingn pa zoué, mi gingn pa zoué, mi gingn pa zoué, mé bon, alor, nou na tout moun ariv la. É i paré sa ti port gitar, i gingn zoué ? Ah non, du tout, il va pleuvoir sinon. Ah, il va pleuvoir sinon, alor. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. Eh bin, néna flèr du zardin isi, sa pié d'boi, sa. Ah non, ça sont des anthuriums. Anthurium. Voilà. Alors après, petite fleur blanche, petite fleur rouge, mais ne me demande pas le nom. D'accord. Fleur des champs. Et ça, vieux garçon. Oui, oui, sa, mé sé Daniel ki plant sa isi. Mais voilà, mais c'est joli comme plante. Oui, vieux garçon, hein. Voilà. Voilà. I paré kan pou plant sa dan out kour, fo fé atansion, hein. Ah bon ? Parske si ou vé devnir vieux garçon, plant sa dan out kour. Ah bon, mais rod in plan pou moin, rod in plan pou moin. Rod in plan pou ou ? Rod in plan pou moin. Mais pour moi, pas possible, vieille fille. Donc, mieux vaut planter. Voilà, vieux garçon, mi koné, vieille fille, mi koné pa. Bon. Mé la, sa fo le bouké, apré mi rovien oir aou talèr, kan fo le bouké. Bon. Sa di, ou vé plant in pié de vieux garçon ? Bin, konmsa, mi fé vieux garçon la kaz. Ah bon ? Bin, d'accord. Vieux garçon, lé bien osi, sa. Lé bien. Ah, ouais, ouais. Nou na la pé total. Pou pran in sak de ri. In koi ? In sak de ri pou kontropoi. In sak de ri pou fé kontropoi avèk out mikro ? Oui. Ah bon ? Ouais. Eh, nou lé pi o Moyen Âge, la. Hein ? Ou lé so sa, pa la pèsh ou la, hein ? Poison fine arivé, pi bezoin poison, pi bezoin alé la pèsh, hein ? Non, sé in pèsh, sé in pèsh, sé pa in kann a pèsh. Sé in pèsh, sé pa in kann a pèsh, mé la, an titane, sa fé, non ? Non, non, mé titane. Sé pa titane, sa ? Non, titane tro lour. Ah bon ? An titoine, mi koné, mé titane, mi koné pa ankor. Bin. É an, koman i apèl, an karbone. Karbone, la. Eh, lé marké la, hein. Ah, lé marké, alor. Ah, lé gars, ouais, ouais, gars, pa voir, la, gars. Ah ouais, marké, lé marké, vous allez voir. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. Si Sin-Lé sa kontan, néna bonpé. Koko, sé in bouké de plantes de la cour, non. Songe, géranium. Parce qu'il y a des moustiques en ce moment, comme il fait chaud. Hein ? Mais le géranium, c'est très bien. Ah bon, d'accord. Voilà. Moi, je trouve que c'est un beau bouquet. Ouais, un bouquet, un jardin in pé mizèr, parske na pa tro flèr dedan. Oui, mais regarde, il y a même des petites fleurs. Ça s'appelle rose amère. Ouais. Et ça, c'est bon, ça, à boire. D'accord, on a même du papyrus. Voilà, tu vois, c'est très joli. Ça fait campagne. Ça fait campagne. Voilà. Exactement. Mais bon, alors. Bah, Julie, oui. Ou fine arivé. Bah oui, comme d'habitude. Comme d'habitude, ou fine arivé. Bah voilà. Ou bien arivé ou bien na lontan arivé ? Na lontan, mé lé la. Na lontan, lé la. Oui. Ah bon, Coco té la dopi in ti pé pli lontan, hein, Coco ? Ah oui. Hein, ou la vi Coco, kosa Coco la fé ? Ma vu ma jolie Coco zordi, la fé anou dé manifik bouké. Lé vréman trè zoli, bann bouké. Bin, néna inn lé kashé la par nos deux invités. Oui, bin, sa oir azot, moin la, sa oir azot, moin la. Mé avan alé oir lo bouké, oir sat i kash lo bouké la, mé sa oir in kou sat i port la piès. É ou sort dé révolvèr, parske i paré ke boug i port la piès, toultan dé révolvèr. Mé zordi, non, zordi, la pa marshé avèk dé révolvèr, la, oui, ni avèk son dé min pou fé kui in pé manzé, voilà, voilà, pou fé kui in pé manzé, bin, fé plézir. Ouais. Voilà. Mé nou lé kontan de revoir aou parske sé pa la promièr foi, hein. Voilà, sé la dézièm foi, voilà. Ou lé vni, na kèk tan de sa, 2 ou 3 an déza. Oui, 2 an, la, 2 an, ouais. É la dèrnièr foi, ou la fé anou koi ? É sété in baton moron pomdetèr avèk la mori. Ah. Avèk sitron, sos sitron, voilà. Nou parl bonpé de baton moron sé dèrnié tan, hein, ouais, é de sé vèrti. Ou manz touzour baton moron aktièlman ? Bin oui, sa lé bon, sa. I fo manzé mèm, parske sé in produi, mi di, mèm pou kan ou na maladi, tousala, ou na in problèm, mé sa, na le baton, na le flèr, na mèm le pié de boi li mèm, é lé fèy, tousala, mé sa, fo manzé. I apèl sa larb mazik. Voilà, voilà. Sé tré bon, sa, oui. Dakor. Donk, zordi, nou pran baton moron, mé na in ot zafèr. Non, in ot zafèr, mé zordi, voilà. I resanm, hein, i resanm. Regard sa, hein. Sé kosa ou la amenn pou nou, sa, té la, na dé ti flèr partou, konmsa la. Non, mé sa, sé kalopidé, bin, tout le moun i koné kalopidé. I paré kalopidé Sin-Lé, parske zot i vien de Sin-Lé, zot koté la, hein. Voilà, sort de Sin-Lé, voilà. I paré lé méyèr. Bin, mé pou fé di oui, parske si mi di non, non, avèk la shalèr, voilà. Ah oui. Mé té or kaméra. Voilà, oui, voilà. É la, kan ou ariv dovan kaméra, ou gingn pa dir amoin, hein. Voilà. Non, mé sa, konm, an plis, konm mi di la mèm, dan le nor, néna bonpé de pli, é le tan lé pa parèy konm nou, a Sin-Lé. Mé a Sin-Lé, laba, é par rapor, néna bonpé de solèy, la shalèr. Dakor. Mé le kalopidé lé myé o nivo lodèr, é mèm pou le gou, tousala, lé myé. Ouais. É la ousa zot i vien la, François, i koné koman i apèl laba. François, koman i apèl son kartié la ? Kartié Troi Lèt. Kartié Troi Lèt. Kartié Troi Lèt. Julie, ou koné kartié Troi Lèt ? Sin-Lé. Ah. É lé pa pézoratif kan i apèl kartié Troi Lèt, non ? Bin oui, mé apré, parske banna la romèt sa kartié, sé Sin-Lé Troi Lèt, mé dan in tan la romèt sa Sin-Lèf. Parske lavé, ah bon ? Ouais, dan le tan, mé i dat kan mèm, la. Dan le, ouais, 20 an de sa, voilà. Dan le tan Mario, sa. Mario Varro, voilà. Anfin, Mario, bin, la mèt Sin-Lèf parske la fé in gro omlèt a Sin-Lé dan le park 20 désanm, zéan. Mé apré, la mèt Sin-Lé, voilà, é koman, é Sin-Lé, la mèt Sin-Lèf a la plas, voilà. Apré, la rosanz, la ni Sin-Lé. Lé bon, alor, OK. OK. Sa, sété pou la ti istwar. Mé prézant anou in ti kou kisa néna. Bin, voilà. É nou komans par lé madam, non ? Parske oui, voilà, se soir, bin voilà, madam é Coco, nou prézant. Coco, voilà, nou prézant pi, voilà. Coco, Julie, voilà, kisa i prézant ankor sé dé la, hein ? Apré, mé bann madam lé laba, la. Mé non, non, lé pa tro isi. Non, mé apré, la, sa sé madam amoin, ma fanm, Lola. Bonsoir. Apré, néna Sylvie, ki lé in dam i sort de Frans, an Frans, sa va. Bin, ils sont venus cette semaine, en surprise, c'est moi. Voilà. Mé voilà, la Sylvie, Sylvie. Konm diré nout kamarad Daniel, nou lé otorizé, hein. Apré, zot i koné, mi prézant pi. Ah, kisa i koné pa Martin, hein ? Martin, kosa ou fé kamionèt la ? Ah, mé la. Kamionèt la, lé la ? Le kabri i kour touzour dèrièr. Eh, banna pankor vol le kabri ankor ? Ah non, pankor trouvé, non. Pankor trouvé, hein ? É tanzantan, sa la pèsh in pé ankor ? I ram, i ram ? Ouais, i ram. I ram ankor, ouais. I ram ankor, alor. Lé bon, alor. I ram, sa lé. Lé bon, é apré ? Apré, la, Guibert. Guibert. É Guibert, kosa ou fé, ou ? Ah, moin, mi lé an vakans. An vakans. Mé voilà, sé li mèm la ariv an sirpriz, sé moin. An sirpriz. Mé ou koné pa ke kan i vien isi La Rényon, i fo prévnir ? Non, mé toultan, mi di, eh, Jean, mi apèl in sirpriz, ouais. Mi di, ah, mé bon, bin bon. Mi di, bon. Erèzman, se zour-la, lavé masalé, lavé kotomili, lavé kaloupilé, tousa, hein. Oui, oui. Lé bon, alor. É boug an kaskèt, la. Ali, sé Rocky, nout kouzin. Bin, sé le kouzin mèm, la fami, oui, trankil. Dakor. Bin, déza, mi tien a romèrsié azot pou linvitasion é lakèy, lé shaléré. É mi oi, néna in bon ti lanbians isi. Aparaman, pou komansé, lé gayar. Bon, mi èspèr, bin, la soiré sera méyèr. Dakor, alor. Bin. OK, pi, bin, apré, nou va prézant in ti pé kosa nou sa fé kui. Bin, lé bon, OK. Oui. Mé boug sa, on diré ali, mi koné ali, moin. Ouais. Pa promièr foi, bien sir. On diré, bin, dézièm foi, dézièm. Dézièm foi, hein. Pa troizièm foi, mé dézièm, oui. Dézièm. Pétèt troizièm foi, an tou ka, bin, koné pa, bin. Dakor. Ou kuizine osi aswar la ? Aswar, ouais, mi sa fé in ti kok o vin. In ti kok o vin. Voilà. Hein. Sé éséyé, hein. Sé éséyé. Voilà. Lé bon, alor. É mi èspèr ke tout le moun va aprésié zafèr. Lé bon, alor. Voilà. OK. Hein ? É aou, sé ki ? Sé Frédéric. Ah, on diré si i resanm le frèr in boug lété la, non ? Oui, sé le frèr. Ouais, parske zot i sort dan mèm moul, non ? Konm i di sa. Bah oui, voilà. Voilà, hein. Ah, bah, sa manièr in pé plis lay, konm i di. Plis lay. Bah. Dakor, alor, mé nou va talèr sou plis lay vréman, hein. Bah oui, parske la, néna, mi oi, té la, néna poison, néna bours, hein. É sa, sé bours sort Sin-Lé, sa ? Oui. I sort Sin-Lé ? Oui, oui. Hein, kisa la parti pèsh ? In kamarad. Ouais, avèk dé kamarad. Dé kamarad. É Guy Noël, hein, oui, nou la amenn in ti pé konmsa, talèr, di amoin, gadiak, na boudin, na du fromaz, bin voilà, la. Bin, sa, ousa i sort sa ? Sa, sé Jean-Claude, mésyé Jean-Claude a Sin-Lé, la, i a sharkitri a Piton Sin-Lé. Ouais. Bin, li la fé lonèr de donn anou é ti boudin pou gouté, apré fromaz é fromaz koshon, on di, ouais, apré, na paté osi. Hein, hein. Mé mi romèrsi ali kanmèm, sak li la fé pou nou. Hein, hein. Bin voilà, an mèm tan, sé in piblisité pou li isi. Nou va manzé, apré nou va dir isi lé bon vréman. Dakor, bin lé bon. Voilà, mé moin, mi koné lé bon, hein. Piton Sin-Lé, hein. Ouais, piton sèl, moin, mi koné lé bon, mé donk, tout le moun va manzé. Apré, nou va di si lé bon, pa bon. Ok, alor, voilà. Hein, atèr la, mi oi, ou na poi, apré, na poi, nou na poi, sitrouy, sa, sé pa poi Soleil Réunion, sa, Julie ? Ah, ben, hein ? On dirait bien. On dirait sé poi Soleil Réunion, hein. Non, mé sé poi Soleil Réunion, sa ? Oui, comme lentilles. Nou va gouté, alor. Ah, i fo nou gout. Fo nou gout. Fo nou gout. I fo nou gout. É Guido, hein, kisa i lé, sèt jenn fiy la arivé ? Parske on diré mi vien gard CD té la. Moin la vi in CD, néna in madam dési. É la, mi tourn la kaméra lot koté laba, mi oi in ot madam. Hein, bonsoir. Mé sa, sé ma fiy, Guinaël, voilà. Guinaël. Voilà. Oui, Guinaël. Atann, in kou. Guinaël, Guinoël, Guinaël, Guinaël, voilà. Guinoël. Madam, koman i apèl ? Lola. Lola. Ah bon, dakor. Rien à voir. Rien à voir, alor. É le garson ? Le garson, Avery. Mé la, li lé pa la se soir, voilà. Voilà. Fé in ti koukou, hein ? Voilà, in ti koukou à Avery, voilà. Dakor. É Evelyne osi, sa kopine, voilà. Dakor, alor, ok, super. Épi apré, mi oi, ou na kabri té la, donk, ouais, la, na in kabri masalé osi, aswar nou va fé. In kabri masalé, mé voilà, mé nou masalé tout, hein. Ah, la, tout la, lé pré, la. Tout lé pré. Non, tout lé pré, la. I rès solman pou le fé, tout la fine paré, i rès solman pou lans le marmit, lans zafèr dedan. Dakor, alor, hein. Nou anvoy apré, la. Voilà, hein. Ouais. É avèk le kok lé par isi, la. Oui, voilà. Hein. Sa, kisa i fé le kok, la ? Sé Jimmy, sé moin. A koté. Ah, ou sa fé in sivé kok. In sivé, voilà, sivé kok, ouais. Ou la fine amenn out vin, tout lé la, la, la. Le vin, tout lé pré, tout fini ashé, le kok, tout fini préparé. Hein, pèrd pa le tan, zot, alor. Ah non, moin, mi lé in ti pé an rotar, mé bon. Mé kan dan lanboutéyaz, mèm nou té oblizé asé, parske nou la vit an rotar, hein. Té oblizé asé an rout. Julie, ou kroi, nouvoté, ah oui. Parske ou osi sort dan lanboutéyaz. Dan lanboutéyaz, ou fé plin de shoz, sé vré. Moin, j'ai mangé. Lé bon, alor, ok. É bin, talèr, pétèt ke nou va shant in ti pé, puiske, o débu de lémision, kan la komansé, nou la mèt in ti kou de morso Zatanta. Ouais, Zatanta, oui. Hein, la fine pasé la dopi talèr la, a lèr ou nou lé la, la. É bin, pétèt talèr, nou va dékouv in ti pé tout lé morso ke ti fé. Voilà, voilà, voilà. Lé bon ? Ok. Hein, bin, ékout, nou komans, non ? Bah oui, nou sa komansé. Hein, parske lé la, non ? Ah oui. Hein ? François, lé pa la ? Ah, lé, i fo alé la. I fo alé. I fo alé, i fo alé. Hein ? Dakor. Alon, alon. Julie, lé la ? Allez, on y va. Lé bon, Coco, lé la ? Bin bon, nou sava alor. Alé. Atann, ma oubli domann in ti lé, alé. Mé li la, hein, li trap dopi talèr, li lé antrin avèk son pèsh. La fine di, oh, poison la fine gagné. Pa bezoin alé la pèsh. Parl pa, parl pa. Arèt déranz ali. Bon, alé, nou sava ? Alé, lé parti. Alé, oui, oui. Julie, kosa la arivé, i paré poison la fine trapé laba. Oui, bin, Louis mont amoin, voilà, li aprann amoin à utiliser une perche, comment on appelle ça ? De prise sonore. Une perche de prise sonore. Voilà. Voilà. Hein, voilà. Hein, é li, sé bon, tout de la min. Li égzamine, li analiz, li. Li analiz. Selon la courbe et la densité et l'intensité du son ou pas. Voilà. Hein. Voilà. É li, sé in ékspèr. Louis, c'est un expert. Voilà. Et moi, ou pé kroir, néna in moun i okip du son é i koz pa ditou. Ben, justement, quelqu'un qui ne parle pas, li, comment dire, li réserve sa, ah, mi koné pi comment dire ça, mais en tout cas, c'est une, son énergie vocale. L'autre sens, il est beaucoup plus évolué, c'est-à-dire l'ouïe. Hein ? Donc, du coup, ben, Louis, li konsantre ali sur son ouïe pour pouvoir ouïr les gens qui parlent. Ma rien konpri, mé sa va, moin. Hein, kontinié pran le son. Kontinié pran. Ousa i arivé, ousa i arivé, ousa i arivé, ousa i arivé. I antann in son bizar, na dé vibrasion bizar. Atansion, nou sa fé SOS fantôme. Chasseur fantôme. Hein, parske la, zordi, sa fé la kuizine, la, hein. Oui. La, nou sa pran in marmit. Konmsa, nou mèt le boudin dedan, in pé dolo, pou résofé. Ah bon, dakor. Moin, mi sava ziska o bin-mari, alor. Dakor. Hein ? Ah, mèt dan dolo. É ou, sa mi fé Ti zoignon, la. Ti zoignon, hein ? Oui. Ou na sèt lé zoignon, na sèt lé lay. Par kont, la, amoin, la, li komans trishé, la, kan la komans la soiré, li komans trishé, hein. Talèr la, dovan tout demoun, li kri for. Li sa plis lay. La, gèt koman li sanz d'avi vit fé. La, voy amoin sa li, la, voy amoin sa li. Mé la, troi bokou plis lay. Mèm ti zoignon. Ah ben oui, voilà. Mé sa va vit, sa, in instan, avèk tout sa, la min la, la, hein. Alé. Alé. I paré ou tann karès le poulé. Oui, oui, moin la. Moin, li va ékout amoin. Li va ékout aou apré. Li va ékout amoin apré. Ah, dakor, la, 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 mèt la. La, mèt in ti pé poiv avèk. In ti pé poiv. In ti pé poiv, pou asé in ti pé, hein. Ouais. Mèt in ti pé le gou. In ti pé de sèl osi. In ti pé de sèl, non, mé, ouais, pétèt avèk in ti pé de sèl, ouais, si ou vé, ouais. Si ou vé, ouais. Si ou vé. Si ou vé, ouais. Bon, sinon, ou pé mèt apré, hein, pa oblizé. Mèt in ti pé poiv, hein. Apré, sa fé revenir tout sa, la, hein. Sa fé revenir. Sa, sé pou le sivé, sa, hein. Pou le sivé, ouais. I fo bien roz, bien doré. Ouais. Apré, mi travay apré. Mé bon. Ah oui, mé le pri. Kosa i fé ? I plézant pa, sa ? Ah, sa, sé pa moin, sa, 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 de Daniel, sa. Ah bon ? Ah oui. Sa, isi, avèk sa, ou koup tout zafèr, ou la vi sa koman in instran ou koup poison, mi oi, sa. Li la té. Ah. Ou shèrsh in teknik ou la pou mèt out marmit, out bol a koté, omoin konmsa, dèk ou fé revenir ali, li lé a koté, hein. Li lé pré, voilà. Mi done in ti pé d'luil. Fé revenir ali dousman. Mé la, kosa ou mèt la dan lo pilon la, oubien dan lo kalou, mi sé pa. Ah, koman i di, la, li koz épi li, sa va. Ah oui. Kosa ou mèt dan lo pilon oubien dan lo kalou la ? Bon, non. Sé in sizé konm dèrnié foi, la, vé dir. Ah, ou trouv pa lo bout ? Ah, ou trouv pa lo bout, sa. Fransman, moin mèm, moin lé pèrdi. Moin lé pèrdi la-dsi. An tou ka, sé in afèr isi, ou la mèt lay avèk de sèl, ouais, la mèt lay avèk de sèl. Lay, sa pilé, mi koné sa pilé. Sa pilé, mé li pil avèk in pilon, kalou. Bin, la, li pil avèk lo kalou, la. Ah bon, dakor. Oui. É lo pilon lé dsou. Ou ri, mé linprésion ke ou koné pa tro, non ? Ouais, demann ayi in kou la. Jimmy, vien, ouais. Non, mé pétèt ali pé konèt, Jimmy pé konèt. Ah bon, ah, mi demann pa Jimmy, moin. Ouais, Rocky, alé, alé, tiens. Oh, bien, ouais. Tiens, tiens, isi, ke lo pilon, alé, tiens, tiens, la vérité. Sé ke lo kalou. Sé sa lo kalou. Hein. É sé sa lo pilon. Lé bon, alor. Lé bon ? Ouais. Lé vré, lé fo ? Non, mé sa di François, François, nou arèt avèk sa. Lé vré, lé fo ? La proshèn foi, ma trouv in ti marmay dan shomin, ma demann ali. Ou koné poukoi ? Parske li la di la vérité i sort ke de la boush dé zanfan. Voilà. Donk nou va atann. Nou va atann. Morso par morso, morso par morso, hein ? Ah oui. Mé nou la pran in ti bout d'tan, non ? Pa tro. 18 a feu de fé, lé bien la fé la. Sa va vit, sa. Voilà, an plis, tout fé, lé gayar, hein ? Ah, la, mi yèm, la. Ouais. La, lé gayar. Ou gingn lim de fé laba, Sin-Lwi, la, Sin-Lwi, hein ? Ah, mé lo dimansh, mi manz o boi mèm, moin. O boi mèm ? O boi. Ah bon ? Ah oui. Ah, i fo fé lo gaz, lo gaz la semèn. Lo gaz la semèn ? Oui. Lo boi lo week-end, hein ? Lo boi lo week-end. Ah, ékonomiz in pé, tro shèr. Bah oui. Ah. Sa, sé lo sitrouy. Hein ? Ouais. Voilà. Lo poiv, i fé bouyi tout la. Ouais, la fine bouyi la, i sann sa la, i fé. Ah ouais. Ah, mé la, ke sa fé, mi yèm la, lo bann zépis dedan, lo bann sitrouy, sa. Ah, nou avans a la vitès, sé Grand V. TGV. TGV. Voilà. Sé bon. É la, mi larg lo sitrouy dedan. Tout de suite, konmsa, la ? Tout de suite, konmsa, li kui avèk lo poiv. Apré, la poin zépis, apré, rien. Non, apré, fé mezir. Fé mezir, voilà. Apré, rien dedan, hein. Non, la, lo poiv lé solman bouyi, hein. Voilà, lo poiv lé bouyi. Ouais. Apré, mi mèt sa. Mi mèt son luil. Mèt in pé d'luil dedan, la, hein. Voilà. La, son luil. Voilà. É apré, sa va pilé. Parske la, sa fé in poi sitrouy masalé. In poi sitrouy masalé, ouais. É la, sa va pilé dedan. Voilà. É la, mèt lo tin. Lo tin. Mèt lo safran. Sa, sé in bon kalité safran. In bon kalité safran ? Ah oui, sa, parske néna lo bon kalité, lo mové kalité safran. Oui, non, néna sèrtin, lé pa tro zone, ouais, i donn pa tro la koulèr, mé tandi ke sèl-la, ou voi lé... Sé koman ou koné sa, ouais, la koulèr konmsa ? Bin oui, apré lodèr, lo gou osi, ke mi abitié pran sa, mi koné ke lé bon. Ah bon, é koman, néna kèlkin i vann sa partikilièrman, oubien ? Non, non, i vann dan tout lé komèrs. Partou, alor, donk pa donn anou la mark, lé zot, alor. Non, atann, ma donn aou sa, la. É la, ou soupoud ali konmsa, la, hein ? Voilà, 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 la. Voilà koman li lé, la. Kurkuma du pays. Voilà. É i di konmsa, i sort la ravine des Grecs, la. Voilà. Sé marké dési, hein ? Ouais. Bon, mi fé pa pib banna, mé non, mé sa, nou di, voilà, nou di, voilà. Sé de La Rényon. Voilà. Kan ou koné ke néna in bonpé de kurkuma konmsa, i vien d'ot péi, hein. Voilà. I vien de La Rényon, hein. Voilà. La, mi tourn ali. Fo ramèn ali in pé. Apré la, mi lès ali kui in pé. É masalé, ou mèt pa dedan tout de suit, ou la, hein ? Non, pa tout de suit. Masalé, ou lès ali kui avan ? Bin, mi lès in ti pé, la. Fé mezir, mi mèt. Mé la, fo mi lès ali kui in pé par rapor lo poi, pankor bien, bien kui. Ah ouais. Mé konmsa, la, li kui déza avèk lo poi é lo sitrouy. Konm lo sitrouy lé in pé dir, é lo poi lé in pé dir osi. Donk, an atandan, li kui avèk son ti zépis la. Apré, talèr, fé mezir, mi mèt lo zoignon, mi mèt lay, mi mèt siyon, mi mèt masalé. Ouais. Voilà, fé mezir, nou avans konmsa. Lé bon, nou va atann, alor. La, nou lès ali kui. Action. Action. Li sa amenn son kabri. Li sa amenn son kabri isi. Mé sa fé in bon masalé kabri, hein. Sa, ou yèm sa, hein ? Té, mi di aou, té. Ah, ouh là là. Ouais, ouais, ouais. Et en plus, ici, je vais refaire le massalé cabri. Sa rofé. Alor, Guy Noël. Bah oui, la, nou mèt isi lo fé. Ouais. La, konm lo kabri, mi lès mizot in pé, mi lès ali lo tan sèk in pé, tir son ji la, lès ali in pé konmsa. Ouais, ouais. Apré la, mi sa mèt son zépis a-mizir pou ramèn ali, voilà. L'inportan, fé sèk son ji, ah oui, bin, l'inportan. Eh, mé di amoin, ah, ou koné bien la, hein ? Ouais. Kan dan bann sèrvis malbar. Nou, sa sèrvis malbar, hein ? Oui, oui. Parske kominéman, isi, i apèl sa sèrvis malbar, hein ? Oui. Dan sèrvis malbar, kan banna i fé kui manzé, i fé kui a létoufé la. Oui. Trap tout zépis, mèt dedan, tout, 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 apré trap si lo fé, i fé kui konmsa. Lé osi bon, parske ou koné, kan nou ariv dan sèrvis malbar, nou manz avèk la min, hein. Oui, oui. Hein, Julie, fé pa dir amoin lo kontrèr, non ? Ah, lé délisié, té. Lé délisié. Ah oui. Mé moin, lo problèm, sé ke moin lé pa in malbar, alor. Lé pa in malbar. Donk, non, mé sa pa, mé sa va. Non, mé sé in ot métod. Non, voilà, mé sa pa dan la, mi koné pa koman banna i fé kui, alor, mi koné pa, hein. Sé in sekré, ou vé dir ? Hein ? Banna i fé karèm avan, alor, pétèt. Voilà, mé moin, ma pa fé karèm, la, mon soulié dan mon pié. Mé mi lé sir, kabri masalé, lé otan, lé osi bon ke... Non, mé sé apré, mi va dir amoin apré. Karèm, ma domann Sylvie la proshèn foi, mi trouv ali. Dakor, mé la kuison, mé tout dépan la kuison, mé mi pans ke lé zéléman déza lé la, voilà. Lé zingrédian. Non, parske moin, voilà, moin, konm mi fé déza, banna i di amoin, di, bin, dizon sé in malbar, alor. Ouais. Kari malbar, banna i fé, alor. Bin voilà. Mé mi di, bon, mi koné pa, mé moin, mi fé. Mé ou pé rovnir o viann, anfin, pa rovnir, hein, i fo rouzir in ti pé. Hein ? Rouzir in ti pé. Rouzir in ti pé lo kabri. Non, pa tèlman, mi fé sèk ali dan lo marmit. Ou fé sèk ali, hein ? Sèk, dakor. Parske la, lo kabri, la, i fo pa, la, sé in, fo pa li tro frit konm la fé, parske apré li dirsi. Voilà, sé sa. Voilà. I fo ke la viann lé kan mèm tann pou pouvoir ansuit mélanzé ali avèk lé zot zingrédian. Voilà, voilà. Ramèn ali, apré, li kui pli vit osi. Voilà, kan ou kui ali in ti pé a létoufé osi, lé bon, mi trouv. Ah, mé oui. Voilà, ou pé fé plizièr manièr. Kan dé malbar i rankont zot, i parl de kabri, la. Non, mé bien. Dé kuizèr de kabri. Dé kuizèr de kabri. Hein, é ou la touzour fé kabri konmsa ? Non, moin pa oblizé. Ah. Moin, kabri péi, koman mi fé, mi rousi mon zépis avan. Ah bon ? Kabri péi, konm mi fé la, sé pa ki la, bon, sé pa péi, sé kabri ma la ashté dan lé komèrs, voilà. Ah ouais ? Donk, in pé la vitès, donk, kabri péi, pa fasil trouvé. Mé kan mi fé lo kabri péi la, mi fé mon zépis avan. Mi larg tout lo masalé, lé zépis, tout, mi rousi mon zépis. Dakor. Apré, mi larg lo kabri dedan. Dakor. Dakor. Ouais. É lo gou lé diféran ? Ah oui. Ah bon ? Ah oui. Ah, non, mé kabri péi na rien a voir. Poukoi ? Néna kèl diférans ant in kabri péi é in kabri ékstérièr ? Oui, mé in kabri péi la, lé konmsi ou manz in poul péi. Ah oui. Ou manz in volay péi èk in volay. Néna in diférans. Ah oui, sa sé sir, néna in diférans. Déza, lo kabri péi. Mi koné la diférans, moin. Hein. Néna inn i koz kréol, lot non. Ah. Déza, non, oui. La shèr, mèm ou san ke sak la été élevé bio, la shèr lé pli fèrm, la shèr lé tann, lé bon, néna in bon ti gou i resor. É lo kabri péi. Lui, ou antann la, hein ? Oui, té. É lo kabri péi la, konm, voilà, moin, konm mi di, lo kabri péi, kan ou mèt dan marmit, ou tien in kabri, bin, fransman, li arèt son kantité. Ouais. Mé in kabri de Frans, in trik konmsa, bann, sa dé soigné avèk laliman, lé bann zafèr la. Mé kan ou mèt dan marmit la, mé li fonn. Ouais. Donk lo péi la, lé pli dir. Lé konm in poul de Frans èk in poul péi. Kan ou fé kui, ou koup in, ou tien in poul de Frans, ou mèt dan marmit, mé li fonn, na pa gran shoz. Li pé èt gro si ou vé. Voilà. Mé tandi k'in volay, voilà. Volay bio, lé bien gro, lé bien fèrm, lé bien bon. Sé vré. Sé vré, sa. François, mi koné moin la diférans. Hein. Oir lo kabri i vien de lékstérièr, i soign. É lo kabri péi la, i soign. I soign. Sé sa ki fé la diférans. Ah bin, pétèt alor. Bin, pétèt alor, voilà. Hein ? Guy Noël. Non, mé lé konmsa. I soign shé nou, non ? Bin, nou, nou soign. I soign pa, i soign shé nou. Ah, nou soign. Nou soign. Nou soign ali. Nou soign ali. Voilà, lé bon. Ok, bin, nou kontinié ali. Ah oui. I bril pa, i bril pa, non ? Non, o kontrèr. I fo lo fé, i fo lo fé lé bien, vréman for, hein. La, sa va, la, hein. Ah oui. La, sé pou fé fé malbar, la, non ? Razout tout boi. Ah, ou razout mon boi ? Ah, fo razout tout boi. Défoi, mi razout in ti grin d'sèl. Razout in boi, Esther. Mintnan, ou razout in boi. Non, sé ke boi d'épi, sa, isi. Ok, mé li razout dedan, ma pa vi. Tomat, la razouté. Tomat, avèk kat zépis, troi fèy dedan. É la, mi sa larg in ti pé lay. É lay la, ou la fé machin avèk in pé d'sèl, ta la ma vi, non ? Ouais. Mèt in ti pé d'sèl dan lay, hein ? Oui, in ti pé lay. La. In ti pé siyon. Krazé. Zinzanm, ou pé mèt. Mé zinzanm, i fo nou sa rodé. Non, non, parske sé moin i devé alé rod zinzanm ki fé noir. Apré, moin té pa anvi alé rod zinzanm dan lo fé noir, konm dabitid. Fo nou sa rodé. Fo nou sa rodé. Fo nou sa rodé, la. Rodé, la, la, pou lo sho, la. Ékout, mé akoz a shak foi sé moin sa rod dan zardin ? Mé sé ki lo bonom ? Mé i fo in bonom. Sé ki lom ? Non, mé sé toi. Néna rienk amoin i koné mon zardin. Sé toi l'homme du jardin. Sé moin l'homme du jardin. Sé toi du jardin. Lé bon, alor, ok, alor. Lui, ou antann sa, ou ? Lui, demann amoin. Lui, i antann, li. Hein ? Lui, ou antann sa, la ? Lui, alé, alé, rod zinzanm, s'il te plaît. Non, c'est toi qui vas, c'est pas Louis. Ou lès Louis trankil, hein. Ah, oulala. Bazilik ? Koman sa i fé k'ou mèt bazilik dan masalé, ou ? Mé sé moin. Sé ou ? In pé zoignon. In pé zoignon. Parske dopi talèr, ma pa vi aou mèt zoignon ditou dedan, moin, la. La, mi va dir, fé mizir, mi mèt. Fé mizir, ou mèt, in. Voilà. Voilà. É mintnan, mi sa larg lo masalé. Non, bin, ma fé. Kosa i ariv ? Li fo vol mon zépis. Li vol mon zépis ? Ah, li vol mon zépis, Guy Noël. Ou vol son zépis. La, lo masalé. Ouais. É ou di amoin konmsa, ou di amoin konmsa, masalé la, sé zot la fé. Non, sé pa moin la fé. Sé pa ou la fé. Mé an tou ka, i san bon, in. Ou la ashté dan in landroi bien partikilié oubien ? Oui, partikilié, oui. Avèk in privé ki fé sa ? Oui, oui. Ou di pa son non ? Non, vo mié pa, vo mié. Li lé o noir. Ouais. Mé bon, François, apré, lé pa dan, li travay in pé o noir. Ouais, mé li fé masalé o noir. Lé normal, La Rényon, La Rényon néna in bonpé noir, sa. Julie, mon momon osi, li fé masalé o noir. Mi koné, momon i fé masalé o noir, mé sé tré bien. Parske bann masalé konmsa la, mé mon mémé osi, mon mémé osi i fé tré bien lo masalé. É sa, bann, ou koné, kan se sont des vieilles personnes qui connaissent bien les ingrédients la, sé in sekré, sa. Lo masalé lé ankor méyèr. É plis myé. Non, lé méyèr. Plis myé. Non, i égzis pa plis myé. Bin, kréol i di plis myé. Non, lé méyèr, lé bon. Lé bon, la, sé mintnan, ou lès alé kui trankilman. La, ou lès alé kui trankilman. Voilà. La, li lé trankil. La, li lé trankil pou konbien d'tan, i a apépré ? Ah, bin la, omoin fasilman 30 minit, in. 30 minit ? Ah, oui. Ah, bin bon, alor, OK. Bon, mintnan. Bon, François, pandan 30 minit, ou fé koi, in ? Bin, nou va alé repozé. Nou va alé repozé ? Par kont, alé, alon repozé. Alon repozé. Guy Noël, koman i apèl sa, ou ? Amoin ? Ouais. Amoin, Sin-Lé, bon, i apèl sa toutout, non ? Toutout ? Bin, toutout. Ah bon ? Trap toutout, la souflé in pé dedan. Eh, erèzman, Cliffazon lé pa la. Sinon, sa va èt anmèrdé avèk li, in. Non, mé nou di sa toutout, non ? Mé bon, alor, Julie, koman i di sa, ou ? Moin ? In souflèr. Souflèt, souflèt. Ah, koman i di sa ? Toutout. Ah, koman i di sa ? Souflèt. Li koné pa osi. François, koman i di ? Bin, Sin-Lé i di sa toutout. I di sa toutout. Ouais, Sin-Lé. Sin-Lé solman. Sin-Lé. Ah, Sin-André, non, i di sa in souflèr. Bin oui, isi, na pa souflèr. Na souflèr, Sin-Lé. É koman ou di, ou, alor ? Moin, mi di in alimèr d'fé. Ah, bon, lé pa myé, in. Non, parske na Saint-Exupéry, li la ékri La lumière du réverbère. Hein ? É oui, bien, sé Saint-Exupéry partou, hein ? Oui. Hein. É, lès ali repoz in pé an pé, s'il te plaît. Non, li pé pa repoz an pé, la pa retrouv ali. Rest in peace. Non, parske RIP, kosa i vé dir ? Ma fine di aou kosa i vé dir. Repoz an pé. Très bien. Voilà. Rest in peace. Yes. That's right. Just for Johnny Hallyday. Oui. Un petit hommage à Johnny Hallyday. Ben, Johnny Hallyday, c'était vraiment un grand chanteur, hein. À mon sens, il avait une très, très belle voix. Une belle voix rock. Et donc, ben, nou va gard se chanteur-là dans nos cœurs. Ouais, mais Julie, nou parl la d'un temps et d'un chanteur que les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître. Mais n'importe quoi. Mais même les petits jeunes de maintenant, zot i koné sé ki Johnny Hallyday, oté. Oui. Omari qui fait référence à notre très chère patrie, la France. Et Johnny Hallyday, ben, écrit par quelqu'un que nous connaissons bien. Oui, dis-moi. Zazie. Quelqu'un, non, Omari, c'est par quelqu'un, un Réunionnais. De Palmas, qui a écrit justement cette chanson Omari. Voilà. Et que Johnny Hallyday. Et qui a écrit Allumer le feu ? Alors, Allumer le feu, justement, ça, c'est Zazie, hein. Non, mais il est intéressant parce que non, c'est pas Zazie. Est-ce que li sera incinéré, Johnny Hallyday ? Oui, li sera incinéré aux Antilles, là-bas. Ben, ça sera allumé, le feu. À Saint-Barthélemy, hein ? Hein ? À Saint-Barthélemy, sur son île. Voilà. Là où sa banna i poura recueillir azot en famille. Ouais, ben, parce que samedi, comment ? Ben, écoute, je sais pas s'il a acheté l'île, mais en tout cas, il a une propriété sur cette île, et oui, bien sûr. D'accord. Il reposera en paix. Sa rod zinzanm ? Bah oui. Sa rod piman osi ? Piman osi an mèm tan, ouais. Dopi talèr la, banna i atann di amoin, lé rod piman, lé rod zinzanm. La, i fo kèlkin pou lé rod piman, lé rod zinzanm. Ben non, mé la oblizé. Sinon, ah oui, la, si na poin zinzanm, la poin piman la, bann boug, ay, ay, i sra pa kontan, zot. Ah, osi bien lé rod piman, zinzanm ? Alon, alon, alon. Alon, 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 alon. François osi, zot alor ? Pa in mové zidé. Alon. Alé. Li la trouv zinzanm ? Ah, ou trouv piman ? Moin la trouv piman, moin. Shakinn i trouv in trézor. Piman blan, hein ? Piman blan, sé in afèr néna tout lané, sa, hein ? Tout lané, néna piman blan. Ouais. Néna in gou diféran osi, partikilié. Ouais. Li lé pa tré, tré for, li, piman blan, hein. Non. Ouais. Mé kan mèm, li poik in ti pé, hein. Apré, sé piman, in. Apré, sé piman, in, piman, voilà, sé piman. Mé ou koné, ou vé mi mont aou in piman, lé for, for mèm. Oui. É lot koté la. Vien mi mont aou. Alon voir in ti kou. É la. Sa i apèl sa piman, piman zoizo. Piman zoizo, sé li, alor. In, piman zoizo osi, in. In pé, mon avi, sa la, in, sa, dé kou mèt dé dan out boush la, ou mèt pa troi, in. É donk, moin, mi manz piman, moin, in. Donk sa asé, alor, ou vé dir ? Non, mé mèt in ti pé. Nou, non, mé la, sa fé la sos, sa fé la sos, sa mèt in ti pé la, lo kabri. Ouais. Voilà, sos zoignon. Néna laba, lété i komans, piman i komans arivé. An ivèr, nou na pa tro, tro, tro piman, in. Néna in pé lé rouz, té la, la, konmsa, la, in. Ah, sa lé bon, sa, in. Mé ou koné, François, ma di aou in afèr, koméla, la, in, mèm zoizo mèrl Moris, la, i manz piman, in. I manz piman, ah oui. Ou pé krwar in afèr konmsa ? Térib. Térib, in ? Eh ouais. Ouais. Di ke la sé, in ? Mé èske sa i pas, sa ? Ou lé sir ? Ankor lot doub ankor. Non. Mi di aou. Kas dé fèy konbava ? Konbava. Ou vé dé fèy konbava ? Oui. Ah, la fèy konbava, in. La, konm la poin lo konbava, lo frui, néna lo fèy. Mé lo fèy, lé osi bon ke lo frui, in ? Ah. É sa, zinzanm la, in, sé in afèr tout lané, néna. Ouais. La, ou la vi koman li komans pointé, la, lé fèy, la, in ? Sé parske lété, la, li komans arivé, la, in ? Bin oui. Oir ou plant. Néna in ti bourson. Ah bin oui, ouais, sé bien konmsa, in. Sa, sé in bon égzanp a doné a tout lo moun, sa. Sétadir ke kan ou arash in afèr, la, in, fo touzour replant in not a koté, in. Omoin, konmsa, ou lé sir ke lé pèrsone ki vien, nora osi. Néna bezoin pou fé volay. Asé ? Pran ankor in morso, vo mié. Ankor in morso ? Parske, bin, pou kabri, pou in pé pré konbien, 50 santim, 1 éro ? Bin, sa i vien rasin, lé bon. Sa lé bon, pou 50 santim ? Pran dé doi, pran dé doi. Lé bon. Inpékab. Dé doi. Mèrsi. É an plin natir konmsa, té. Gayar, in, sa sé in vi, in. In vi an plin natir, ou antann in krapo. In ? Ou antann in krapo isi. Ah, mé gayar. In. Sa, sé du koté la mèr, i antann lo bri la mèr, sa, dan la foré, i antann krapo. Ah. In ? Sa i bès, sa. Kosa i arivé ? Banna la fine komansé. É ou lé pa pré ? Ou lé ankor avèk in paké zafèr dan out posh. É kosa ou mèt dan out posh, Jean-Paul, la ? Kouran. Kouran ? É lot mashine la, ki lé la ? Ouais. In. Mé li, ou koz alor ? In ? Ou koz alor ? Oui, mé kan i travay, i koz pa. Kan i travay, i koz pa. Ah, kan i travay, i koz pa. La, mi travay pa, la. Lé bon, la, ou travay pa, la, alor. Lé bon. É, lé bon, la, lé pré, la, nou sava, in. Bin, alé, lé bon, alé, alé, alon. É out mikro lé pré, in ? La, alé. Lé bon. Alé, top. Kosa la arivé ? Bin, la, nou va pil lo kaloupilé. Moin, mi pil kaloupilé, alor ? Ah, mi pil, ouais. É la, lo tin, parèy, lo tin, mi asay par morso. Nou asay. É kan ou koup ali par morso konmsa, bann ti zafèr i tonm pa, sa i pas dan la boush ? Non, non, non. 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 I fé pa, li. I manz tout avèk, alor, apré ? Ah, kan i manz, i manz tout. Dan la boush. É, la, ou dopi talèr la, ou lé pil mèm, ouais. Pil mèm, moin, pilé la. É, dopi lémision la komansé, ah, ou pil mèm, in ? Mi di, moin, mi pilé. Ou pilé. É, ou la lès ali pilé konmsa tout la zourné, konmsa. Ah, li yèm, li yèm. Li yèm sa, li yèm. Voilà, sa, li yèm. É, ah, ou sé in afèr ou yèm. Ou va dir amoin konmsa, ou yèm Kanal Austral. Ah oui. Ouais, bin, mi yèm. Ou abit an Frans, ou ? Bin. É laba, ou gard Kanal Austral ? Ouais, mi gard Kanal Austral, koman néna lo tan, in. Ouais. Ah oui, koman néna lo tan, in. Si moin néna lo tan, mi rogard toultan, moin. Toultan ? Ah oui, toultan. Ou gard sa sur Internet ? Sur Internet, bin. Kanalaustral.tv ? In, .tv, bin. Ah bon, dakor. Apré, mi tap, koman lémision, mi yèm bien la kuizine, tousa. Bin, mi tap lémision la kuizine, bin, mi di, oh, la, mi oi tout lo bann zafèr an dirèk konmsa, mi di, té, bin, lé bon, in, ah oui. Konbien d'tan an Frans, la ? Ah, moin néna 13 an. 13 an an Frans ? 13 an an Frans, ouais. É erèzman nou lé laba, in. Ah, ba oui, ba, i fo, i fo in zafèr konmsa pou mèt La Rényon anlèr, koman ? In. Ah oui, i fo in trik konmsa, oui. É apré, zot lé moin déprimé ? Ah, bin, moin déprimé mèm, ah bon ? Ah oui, ah oui, sa, sé sir. É la, ou la vi, ou pran in biyé d'avion, ou vien konmsa, ou di pa rien pèrsone. É bin, ma fé in sirpriz, va voir. Ah oui. É ousa ou retrouv aou la télé ? In ? Ou retrouv aou la télé ? Non, mé kan ma ariv isi, li di amoin sa, bin, vandredi, néna in ti sirpriz pou moin isi, astèr. Mi di, bin, li la di amoin, bin, on bèz in karé isi, in, oh, oh, oh. Mi di, bin, mé bon. La, lé trankil. Ah. Li pansé pa èt la mèm, ouais, ouais. Ou pansé pa ? Ah non. Parske na lontan, parske toultan, bin, toultan, mi rogard dan télé, bann zémision, ouais. É pi, ti té, bin, in zour, pétèt in zour, ma vnir, mé la, la ariv zordi, bin, la, lé trankil, la. Lé trankil. Ah, oui. In ? Donk, fé in koukou a out bann kamarad, Ah, mi di, bon, mon kamarad, in ti koukou La Rényon, mèm si zot lé loin. É bann kamarad an Frans, la osi ? Ouais, mé sa mèm, mé la, 13 an an Frans, na kamarad, in ? Ouais, na kamarad. La poin bonpé, non, la poin bonpé, mé néna. Néna. Néna, néna. É kan zot i retrouv azot ant Rényoné laba an Frans, zot i fé koi, in ? Mon ti ropa kréol, in ti pé la mizik kréol, é nou amiz anou ansanm, ouais, ouais. Ah bon ? Ouais. Ah, dakor. É sirtou le ti rom La Rényon. Ah, à boire avec modération. Hein ? À boire avec modération. Ah ouais, modération, ah oui, sa sé sir, ouais, sé sir. Bien sûr, hein. Ah, mé de tout fason, i fo sa pou shof le kor, ouais, ouais. Ah, parske i fé fré laba défoi. Ah, té, apré de toi, sa va. Ah bon, oui, ah, té, nou lé dan le télé, sa. Ou té, mé François, sa sé in boug i abit an Frans, koman i koz ? Mé i koz konm dan le tan lontan isi. Voilà. Ou pé kroir in boug konmsa na 13 an an Frans ? Ah, lé posib. Lé posib ? Lé posib. Hein ? 13 an an Frans ? Ben. É ou koz out kod kréol konmsa ? Ah non, mé laba osi, mi koz mon kréol osi, hein. Ah bon ? Ah oui. Koz kréol ? Bah, défoi, kan mèm, zorèy, si moin in ti pé énèrvé, ben, mi di, mi gingn pa sort an fransé, ouais, ouais, bon, oblizé donn azot in ti mo kréol, ouais. Ou lé dan kèl koin de la Frans, la ? Ah, moin lé a koté, la fé moin a koté Arras. Ah bon ? Koté Lens, Arras. É laba, ou travay dan koi ? Ah, moin lé shofèr routié laba, moin. Ah, mé la, donk, ou siyonn la Frans, ou alor ? Bah, mi roul in ti pé, mé mi roul, mi koné, mi roul in pé dan, in ti pé le sant, nor, est, ouest, ouais, ouais. É konm laba, la 4G i marsh bien, donk, du kou, avèk out téléfone portab, ou gingn rogard anou sur Kanal Austral. Non, mé moin, pa téléfone, moin, pa téléfone portab, moin. Moin, sé in gars, téléfone i di pa moin rien, sa, moin. Mé si ou tonm in aksidan si la rout, koman ou fé ? Ah ben, moin, in téléfone profésionèl, mi téléfone, mé moin, téléfone mèm, moin, apré sa, moin, moin pa le tan avèk sa, moin. Kan mi ariv la kaz le soir, mi tap in ti kou l'internet, Kanal Austral, ben la, mi ékout mon zafèr, trankil, oh. Ah, oui. Lé gayar, hein. Ben. Lé gayar, fransman, lé gayar, hein. Ah ouais, non, i fé plézir kan mèm. Plézir, hein. I fé plézir ke, ouais, ke nou, nou dékarkas anou, ben, nout bann kamarad i profit, lé bien. Non, mé i falé sa, i falé sa. I falé sa pou mèt la mizik La Rényon anlèr, ou konpran, ouais. Ouais. Ben, i mank in télévizion konmsa pou évolié. Mé la, ou di anou sa parske nou lé la, oubien sinon... Non, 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 i fo sa, i fo sa. Ah bon ? Parske erèzman, nou néna la télé, i fé in pé, i reprézant tout l'océan Indien, ouais, ouais, konm Maurice, Mayotte, Madagascar, ouais, ouais. Sé sa i fo. Omoin, ou koné, i fé konèt in pé la mizik, in pé odela lé frontièr de La Rényon. Lé frontièr de La Rényon, ben. Ouais, ouais, ouais. Eh, na banna i atann anou, fé pi manzé la. Guy Noël i atann anou. Hein, Guy Noël i atann anou la. Ben, la di, arèt, boug la i koz tro. Ben oui, la di, boug la i koz tro, hein. Boug la i koz tro. Konbien de foi, konbien, le film niméro la. Té, na lontan li koz la. Mi voi, mi voi. Ah, ou koz pa mèm, ou, hein ? Hein ? Koman sa va, yé ? Le promié zafèr mèt dan le kabri, sé le safran. Ah bon, promié zafèr, hein ? Ah oui. Moin, mi koz sa, mé... É le poulé i avans mèm, non ? La, moin lé si la fin, la. La fin, la. La, apré, sa va mèt lé zépis, tousa, sa, sé zone la, apré. Mé bon, la, ok. Le safran, la, sé li, li pran la koulèr la viann. Eh, ou pé mèt in ti pé de sèl, in ti pé de poiv, rien dedan, la. Ah. Rien, rien, hein. Sa i fé mezir, sa. Fé mezir, hein. Ouais. Le safran, sé li, li donn la koulèr, li ramèn le kabri. É ou fé pa masalé ? Ah, moin, non, moin, non, non, moin, apré, moin. Ah, ou poison ? Ah, moin, poison. Poison, sa va vit, sa, non ? Oui, sa va vit, ben. Hein ? Poison, koman sa fé sa, ou ? Ben, o vin blan ? O vin blan. O vin blan. Ou déza fé ? Oui. É té réisi ? Bon, moin, mi gingn pa dir aou talèr, ou mèm pa gingn dir amoin si lé bon ou pa. Parske sa, sé bours, sa, hein ? Bours, oui. É bours, la shèr lé bon, sa, hein ? Oui, apré, mi vé dir, sé in shèr ki désharm pa, donk mi vé dir, i rès dir, hein ? Voilà. Voilà. É le gou i rès bon mèm, hein ? Osi, osi. Voilà, hein ? É ou koné bann Fransé, koman i apèl lé bours ? Parske néna bonpé de Fransé i rogard anou la, hein ? Bann Fransé i apèl sa dé balistes. Oui. Ou rogard laba, sé pa in Fransé, sé in kréol, la, non, 13 an, mé atann, non, mé konm i di amoin sa, 13 an, konm i gard pa laba, mi gard laba, le Fransé. Non, mé i vé dir ke apré 13 an, li fini lé zorèy, alor. Hein ? Non, non. Ali, non, ou la vi koman li... Ali, le pir mèm. Ali, pir mèm, oui. Sa, oui. Eh, konmsa nou gard nout idantité. Konmsa nou gard nout idantité. Voilà, voilà. Voilà. Donk, lé Fransé i apèl lé bours dé balistes. Dé balistes. Dé balistes. Son nom scientifique, an fèt. Voilà. Omoin, konmsa, bann Fransé i ékout anou. Alor, sa va konprann in ti pé. Parske mi néna in kamarad, li travay shé France Ô, an Frans laba. Mi koné pa li, hein, mé non, li lé o téléfone toultan. Kan li la bezoin in ti zafèr, li anvoy pou moin, li fé in ti vidéo, li anvoy laba, pou France Ô. É donk, li di amoin konmsa ke li suiv anou toultan a la télé, sur Internet. Mé li konpran pa gran shoz. Mé li èm lanbians. De lanbians. Ouais, li èm lanbians. Eh, nou lé si in il volkanik, nou. Ou konpran ? Nou lé sho toultan. Ah, lé sho. An livèr, nou lé sho, an lété, nou lé sho. Nou partou, nou lé gayar, sé pou sa, moin la... Eh, kosa ? Ali, ah. Guy Noël lé sho osi, li. Guy Noël, kosa ou rajout dedan ? Mé la, le kaloupilé, voilà, krazé. Ouais. Mi mèt pa antié, moin. Parske na tro de fèy apré dedan. Ah bon ? Donk, mi kraz ali. Li vien konm in zépis, sé normal. Voilà. Le tin, parèy. Le tin, ou la arash le tin. Mi kraz, é apré, parèy. Le tin, mi fé, la, mi... É lé zoignon osi, tout de suite avèk, hein ? Voilà. Donk ladan, na safran, na lo tin, na lo kalou pilé é na lé zoignon, hein. Oui, oui. É ma pa vi de sèl èk poiv, hein. Ah, sa, i mèt pa tout suit. Ok, mé dopi talèr, mi domann... Non, non, mé apré, la. Pa, li mèt pa. Li na sekré. Li na sekré, bin, sé apré, hein. Li di pa nou. Bien di amoin, li va, kan lo do i tourn, lo do kan i tourn, li vé nou mont, li fé, bin, li di pa son sekré, tout. Ah, li, sa pa lès ali tourné, hein ? Film ali toultan, moin. Ah oui, film ali. Film ali, film ali. Mé bon. É la koulèr i komans èt bien osi, hein. É la, la poin masalé i vien dedan, hein. Ah, non. Masalé osi a la fin, hein. Non, i mèt in ti pé la pou... Ou la mèt in ti pé masalé, la ? Non, pa ankor, la. Pa ankor, hein. La, sa mèt in... Dakor. Zinzanm, lay, silon é silon. Koman i di silon ? Silon, ah, ou la vi koman li di silon ? Silon. Li di silon. Domann pa laba, i di siyon. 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 Siyon, hein ? Silon, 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 silon de bois pour la mère Nicolas. Non, c'est pas le même. Siyon, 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 siyon du bois. C'est coupe de bois, non, là, c'est sillon. Ah bon ? Pa lo mèm. Pa lo mèm. Sé lo masalé, mèt pa poiv dedan, ouais. Mèt pa poiv. Non, non. Mé bon. Sé déza épisé, poiv lé pa bon. É ziska prézan, ma pankor vi aou mèt de sèl, hein ? Oui. Mé de sèl, ou koné kan i mèt sa ? Hein, anfin ? Konm koi, François, shakinn na son métod, hein ? Shakinn son teknik. Shakinn son teknik, hein ? Shakinn son teknik. Hein, kan nou di la kuizine shé nou, la, hein, tout lo moun i rogard, épi shakinn i pran konm li vé. Bin, lo sèl li mèm la, normalman lo sèl la, dan kari la, konmsa la, fo mèt sa si la fin sa. Moin, non. Parske lo sèl, défoi, li rédi la viann, li défann kui. Ah bon, dakor. Ouais. É donk lo sèl la, kan li fini kui, li komans kui la, ouais, la ou mèt out sèl dedan, É zis ant nou, lo sèl k'ou mèt avan, ou mèt apré, li na mèm gou, non ? Non, li na mèm gou mèm li, mé lo problèm la, konm mi vien dir aou, na sèrtin viann konmsa la, mé lo sèl, si ou mèt an avan, mé li, défoi, li rédi la viann. Ouais, ouais. Donk sé si la fin lé myé. Si la fin, li donn lo gou. Li donn lo gou. Piman, parèy. Ouais. Piman, fo mèt dedan. François, ou koné poukosa bann zorèy i mèt de sèl toultan a la fin, alor ? Bin, pou donn lo gou. Pou donn lo gou. Bin, i koné zot, hein ? Bin. É ou la antandi ke na kat restoran rényoné ke lé parmi lé 1000 promié restoran du monde, hein, mondial, o nivo mondial. Bin, ékout, pou moin, sa i fé okin dout. Ouais, hein. Parske sinon, na lontan, moin té fini shanj péi. Ouais, ouais, ouais. Bon, la, mi larg lo tomat. Ouais. Hein, alé, alor. Alé, nou larg lo tomat dabor, alor. Voilà. Voilà. É la, ou tourn, ou tourn, ou tourn, ou tourn. É moin, sa di François, lékèl dé kat restoran ? L'Oncle Ben. L'Oncle Ben ? Ouais, ouais. Pa l'Oncle Ben. Sa, sé brinzèl mèt dan lo masalé, sa, hein ? Bon. Eh, di amoin in ti kou, hein. É, ah, ou ki abit an Frans laba, la, hein ? É koman ou di kan ou abit an Frans, ba, brinzèl oubien obèrzine ? Ah, mi di brinzèl, moin. Di brinzèl, ou ? Bin, solman, apré, kan ou sava dovan moun komèrsan, ou di obèrzine, parske banna i koné pa sak lé brinzèl, laba. Ah bon ? La, konm shoushou, sa, ou di ke Cristaline, mi sé pa, Christophine. Hein. Mé i di pa shoushou, laba. I di pa shoushou ? Ah, non, non. Ah bon, i gingn pa, alor ? Non, mé i gingn pa. Banna i konpran pa. Banna i konpran pa. Ah, dakor. Mé mon Shinoi i konpran, sa, solman. Hein ? Ah, mon Shinoi i konpran, hein. Kisa ? Mon Shinoi. Bann Shinoi i konpran. Ba, banna i konpran, brinzèl, shoushou, banna i konpran. Non, mé banna lé oblizé, parske zot i vann tout sa. Ba, i vann tout, ba, sé zot mèm i vann tout, hein. Ah oui. Ousa, a Paris, dan lo 14e, laba ? Ba, mi sava, non, mi sava a Lille, moin, mi sava Paris Estor, a Lille, laba, koté Roubaix, la. É na tout. Ba, mi sava, mi trouv mon ti boushon, mi trouv mon samoussa, mi trouv mon limonad kot. Ah ouais, sé sa ? Ah oui, mi trouv mon ti bièr, konm i di, konsomé avèk modérasion, ouais. Ouais, ouais. Mé bon, mi trouv tout sak i fo. Ouais. Mon poison, mon krevèt, parske mi di aou, dan mon gran sipèrmarshé, konm Auchan, Cora, tousa, ou trouv pa krevèt. Ou va trouv krevèt, mé mon krevèt déza kui, ouais, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. É mi yèm mon ti krevèt, kan lé kri mèm, mi yèm, moin mèm nétoy. Ah, ba, sa, é la, ou fé ti sos krevèt a la kréol, konmsa. Ah oui, avèk sirtou mon ti poison kapitèn, ke mi yèm, La Rényon mèm, i mank amoin, mé mi trouv laba osi, ouais, ouais. É ou fé ti sos kréol, tousa. Ah oui. É ou pran tout zépis pou fé ti sos kréol. Ah bin, boug la i anvoy pou moin, hein. Ou anvoy pou li ? Ah oui. Ah, li anvoy pou moin, tout moun sa. Li di amoin, kan fé, koman, koi ou la bezoin ? Mi di, bin, ah bin, na in pé tout zafèr, oui, trouv La Rényon, ah, bon, oui. Ah, di, bin, bon, ba oui. Hein. Ah oui. Mé sèt ané, moin té Saint-Louis laba, an moi d'mé, ma parti fé in moi Saint-Louis laba an vakans. Bin, nou la bien profité, in. In, zot la fé, zot la kuiziné kréol toultan. Ah oui, li té mon kuizinié, ma di, mi kuizine pa pou li, moin, mé li pé pa mont in boug konmsa, la kuizine osi, konpran, moin. Mé na 13 an laba. Ba, poukosa pèrd la min, moin ? In ? 13 an laba, poukosa pèrd la min ? Ba non, mé mi préfèr sé li kuizine, moin. Ah. Alor, mi di, bon, si mi kuizine, la, manzé pa tro bon. Voilà. In. Kuiziné konmsa, sé tou. In. É mi di, non, ou si ou vien, ou kuizine. Sinon, ou manz pa. Ah oui. Ah bon ? Ah oui, sa. Guénolé, sé poukosa sa, bann obèrzine ? Parske nou na zorèy, té, anfin, na zorèy, té, moin pa zorèy, moin, té. In boug na 13 an, laba. Ah, moin na 13 an, é, non, sa fo mèt. Lé bon, lé bon, lé bon, brinzèl. Poukosa pa brinzèl, la ? Non, mé sa, sé pou mèt dan le kabri, sa. Mèt brinzèl dan le kabri, alor ? Bin, brinzèl dan le kabri. Non, mé ou mèt inn solman. Inn solman ? Mé inn la, sé poukosa sa ? Sé pou la sos, koman i rann épé. La sos épé, voilà. Ah bon ? Mé kan ou manz, voilà, ou lé pa sos klèr, kan ou mèt dedan, li kui avèk la, mé la sos apré li lé épé. Ou va oir si la fin koman i sera. Na oir, alor. Na oir. Lé bon, alor. Na oir. Mé na oir pa la, non ? Bin, lé Sin-Lé mèm. Sin-Lé ? Bin, Sin-Lé. Patrick. Patrick, ouais. Sufo, fé in ti koukou, alor. Ba oui, in ti koukou, ba oui, in dalon, sa. Nawa. Nawa, le group Nawa, ouais. Lé bon, le group Nawa. Ouais. Sa pou le sivé. Sa sé pou le sivé, sa ? Ouais. Mé ou té la lontan, ou pil mèm, in ? Dopi lémisyon la, la komansé ziska la fin, ou pil mèm, ou ? Ah, bin non, profit amoin in pé zordi, in. Ah bon ? La mèt aou pilon kalou. Mé ti vois, non, sérié. On diré ou la fé sa tout out vi, on diré ou yèm sa an plis. Ah, bin, koman ou va fé ? Sé konmsa, on diré. Sé konmsa, in ? Konmsa. Mé bon, apré, pétèt ke si dan in ot konpilé, le gou pa parèy. Sa, sé pa parèy. Ou frèr i koné. Voilà. Ou frèr i koné lafèr, non ? Voilà, parske néna in sekré dedan, in. Bin, di pa. Son sekré, sé ou ? Ouais. In ? Voilà. In, Guénolé ? In ? Le secret d'une bonne réussite, c'est son frère. Bin oui. Bien sûr, in. Alé, pil. Voilà. Bon, la, mi mèt le brinzèl, in. Ah, mèt le brinzèl ? Ouais. Alé, bin, nou mèt le brinzèl, alor. Mèt le brinzèl. Li mèt pa in ta, sa. Sa, fo mèt in brinzèl, in ti brinzèl trankil. Ouais. Parske mi di, si ou mèt, moin, troi brinzèl, lé pa bon. Bin. Ouais. La, kan ou mèt in brinzèl, mé ou va pa ditou dedan. Ou va pa dedan pou k'i fini kui, in ? Non, k'i fini kui, apré. É la, poukosa ou mèt pa salé dedan, la, in ? Non. Masalé apré. La, mi sa mèt la. Ou sa mèt apré. Ah, di amoin, di amoin in afèr, di amoin in afèr. Oui. Désèl la, poukosa ou mèt non ? Ah, i mèt pa sa. Ou mèt pa ? Ah. A la fin, a la fin mèm. A la fin. La, mi sa mèt masalé, in. Mèt masalé, mé masalé, zis in ti pé mèm. Ah ouais, François. Zis pou, té, apré, dopi talèr, nou mèt désèl, la poin d'sèl mèm. I mèt pa d'sèl dedan, sa. I mèt pa d'sèl. Mé sa, demoun Sin-Lé, ti koné, Sin-Lé i fé d'sèl. Donk, demoun Sin-Lé, pa bezoin mèt sèl dedan. Voilà. Zot lé salé déza. Zot néna désèl dan zot. Néna in gou d'sèl. In gou d'sèl. Ah, néna in gou d'sèl, in. Demoun Sin-Lé, néna in gou d'sèl. Bon, la, ou vien mèt masalé dedan, in. Ouais, in ti pé mèm. In ti pé mèm, in. Apré, mèt masalé, mèt an dé foi, sa. Dé foi, bin. Sé bon, in. Bon, néna in gro lié laba, mé pa grav, in. Mi mèt in ti pé zis pou linstan, kui in ti pé avèk. Ouais, ouais. Mé apré, sé si la fin, kan i fo kui, la, mi larg, mi mèt dedan. É bon, la. É le tamarin, parèy, mèt si la fin osi. Tamarin osi, mèt a la fin. Ouais. Mé la, tamarin, nou la vi talèr la, mé sé pa tamarin konm i itiliz partou la, sé dé vré tamarin. Ah oui, non, la, moin, kan mi fé la fin, mi mèt dé trik natirèl. Ah oui. Dé vré tamarin. La, ou anlèv le gos dedan tout, alor. Voilà, i anlèv tout. I délay dan lo. Promié foi, ouais, vré tamarin. Promié foi, moin, vré tamarin. Mé moin, mi té kroi touzour tamarin la an kib, moin. Mé kan lo pié i donn tamarin, i donn tamarin an kib. Bin non. Mé waouh, lé pa vré ditou, mi vien voir vré tamarin la. Bin oui. In, Guy Noël ? Bin oui. Bien sir, lé vré. Bin, lé bon, bin, ékout, nou va alé voir in ti kou, la. Bon, alon voir in kou, alor. Alon voir in kou, alon voir in kou, in. Gard sa. Sa, sé vré tamarin. Sé pa tamarin an kib, made in India. É sé pa tamarin l'Inde non pli. Sé bann zoizo i manz sa. Non, mé kan nou di tamarin l'Inde, la, ou oi lo tamarin ke banna i itiliz dan masalé, i vien de l'Inde. Oui, mé tamarin l'Inde isi, sé in éspès tamarin, néna Sin-Lé. Oui, néna zépine dési, la. Néna zépine dési. Épi lo zafèr lé tourné. Ou koné ke la natir lé bien fé, zénéralman. In ? Ah, la natir, oui, bien sir, oui. Kan in pié d'boi néna zépine, la, sé pou protèz ali de kékshoz. Sirman. I paré ke kan néna zépine la, in, sé pou évité k'in sèrpan i mont si li. Voilà, in, oubien na tro d'moun i vien kas sak néna la dsi. Mé tamarin l'Inde la, poukoi néna zépine ? Parske na poin sèrpan La Rényon. Bin, pétèt néna, koman i apèl sa, bann, non, bann, sèrpan de mèr ? Non, bann, sèrpan a plim. Koman i apèl sa, i grinp partou la. Mi koné pa, moin. Bann, mé boug, sa fé grinp partou, i prévien pa in mèrd. Bann, konm lé fé péi la. In, magouya. Non, magouya dan la kaz. In. Mé sa lé déor dan la kour. Kamaléon ? Kamaléon. Ah, donk sé pou sa ke li protèz ali, pétèt li protèz ali pou, èk kamaléon. Ah ouais, dakor, alor. Mé bon, ou koné, rogard in trik, vréman, in trik andémik a La Rényon. Nou parl d'in trik la, parske doi nou na le tan, in. Parske laba, banna atann fé kui, la. Banna atann fé kui. Ouais. Hein, regard nout palmis rouz isi, andémik a La Rényon, hein. Parske ou koné k'isi, nou na lé produi, anfin, lé produi la faune, la flore, é dan la flore, nou na lé zandémik, nou na lé zégzotik, nou na lé zindizièn. É lé zanmèrdan. Zindizièn. Nou na lé zanmèrdan osi. Zanmèrdan osi. Sé Jean-Paul Volnay. Jean-Paul Volnay, non, mé li okip sa. Madam lé anmèrdan. Non, mé regard nout palmis isi, palmis rouz la, hein. Ébin, li na dé zépine, mé pou protèz ali de koi ? Bin, sirman de nou. Li lé andémik isi, hein ? De nou, de volèr. Banna pou retrouvé ? Non, de volèr. Poulé o sivé. Eh, le poulé o sivé. Alé, o sivé. Le poulé o sivé ? Oui, o sivé, koi, ah, nou, sa nou koz dé zafèr in pé, hein, ninport koi. É la, le sivé, non, sété pa ninport koi. Sété intérésan, laba, i kri lasasin. Non, mé nou koné pa ankor. Nou koné, kosa i kri lasasin ? Laba. Le poulé i kri lasasin ? Bin, la, i rod zépis. Alon, alon, alon. Koman ou fé la ? La, le poulé fini revnir. Hein ? La, mi mont le poulé, koman i lé la, koman i lé an live. Koman li kri konmsa, le poulé la ? La, li kri la. La, li kri. La, li demann zépis la. Demann zépis ? Mé zépis lé la, hein ? Oté, banna i mèt, kosa, koman i apèl ankor sa ? La, li demann zépis la. Té, mé sa, sé in non, sa. Hein ? La, konm li lé sèk la, mi mèt in ti grin luil lézèrman dedan, hein. In ti grin luil dedan. Sé li bril, sé li bril le fon, i krout, hein. Fo travay mon zépis apré. La. Voilà. La, li donn sa va. La, ou voi, konm ou lé, lé doré, la. Sé parèy, madoré. Doré, parèy madoré ? Doré, parèy madoré. Ah bon ? Li, ou koné madoré, ou ? Ou koné madoré ? Non, moin la koni, mé... Ou koné pi ? Koné pi. Koné pi. Non. É bon. La, li la in ti morso, in ti bouké de tin dedan. Bouké de tin. La, na ke le tin pou linstan, hein. Ouais, mé la, le tin, hein. Avèk in ti pé poiv, mi rapèl k'ou la fé revnir ali la, hein. Voilà, ma sèr in ti pé poiv avan de rouzir. Ouais. É donk la, mi done in ti pé poiv apré, hein, gran shèf. É, ah, ou bann èv mèm zordi, alor. La, ou la arèt in ti kou d'pilon, la. Non, sé li, mon manèv, la. Alé, Paul, vien voir isi. Sé dèrièr la, moin. Ah, donk, tenir le pla. É konmsa, dan le pla, la. Dan le pla, néna zoignon. Ouais. In ti pé, dé tomat. Apré, néna lay. Lay avèk zinzanm. Ouais. Pé d'sèl ? In ti pé miskad. Ah, miskad. Apré, troi ti klou zirof. Non, mé di, apré, moun i ékout amoin la. Troi klou zirof. Ah, dakor, alor. Ouais. Troi klou zirof. Rienk troi ? Ouais, troi klou. É, hein, di amoin, zèrb la, sé koi sa ? Sa, sé bazilik. Ou koman sa sé, ou mèt bazilik dan le sivé ? Bazilik, pou done in ti pé le gou osi. Ouais, pou done in ti pé le gou, ouais. Néna bazilik, néna kat zépis. Oubien ravinsara, hein. Ouais, voilà. Épi dé ti fèy kaloupilé. Dé ti fèy kaloupilé dan le sivé ? Voilà, voilà, voilà. Mé la, ou fé pa lasasin, la ? Non, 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 non. Li ramèn le gou. Mé le gou mèm, alor ? Sa, zèrb la, li tié pa sa. Zèrb la, li tié pa, alor. Kontrèr, li ramèn. Ah bon ? Oui. Oh, sé bon, la. É la, sa va èt zoignon mintnan, zoignon. Hein, koman i di, zoignon, zoignon ? Zoignon. Hein. Zoignon. Parske nou fé in ti koukou a Marie. Hein ? Bonsoir. Ou koné Marie, ou ? Marie. Bah oui, Marie est une grande danseuse. Voilà. É Marie, ou koné koman i di ? Èl i di, li mèt lognon, li. Lognon. Li mèt lognon. Lognon. Li mèt lognon, li, hein. Mèt lognon. Ben. Alé, hein, sa va, hein ? Alé. Mèt lognon dabor, hein ? Lognon, ouais, lognon, ah oui. Dousman. Fé in ti koukou a Marie ki rogard anou avèk Hervé laba. Mèt lognon, hein, ouais. Du koté de Piton Hyacinthe. Voilà. Li présiz bien. La fré, la, ouais, atann, tap azot la, ou la ? Oui, ben oui. Ou présiz bien ? Oui, moin té in ansien kuizinié Sin-Zil. Sin-Zil, sa ? Sin-Zil-lé-Bas, mi di le non, ké ? Di le non. Loulou. Ah bon ? Ouais. Loulou, L-O-I, L-O-I. Loulou, L-O-U-U. Li di L-O-I, L-O-I. Oui, ma travay in pé laba. Loulou, gramoun Loulou té di sa. Alo, isi Loulou, L-O-I, L-O-I. Ah bon ? Dayèr, mi fé in ti koukou, dalon moin i travay touzour laba, si Loulou ba. Hein. I apèl Johnny. Mé bon, alor. Mi fé in ti koukou. Ah, ou fé in koukou a ki ? In ti koukou a Johnny, Johnny. In dalon amoin. Li travay si Loulou, li. Ah, di amoin, pou réisi in bon kari la, hein, sé zépis ou mèt dedan i kont, oubien sé le kou d'min ki kont ? Ah, ladan, na tout. Hein. Ladan, mi pans ke lé dé i suiv, hein. Lé dé i suiv ? Ah oui, dozaz zépis. Ah. Épi le kou d'min osi, le kou d'kuiyèr, konm i di, konm gramoun. Parske ou pé donn a tout le moun la kantité zépis ou la mèt dedan, tout koman i fé, si le kou d'min i suiv pa, la. Mé apré, le tan lé zépis i pran, i fo in tan de mèt sa. Ouais. Ah bon. Bon, lé zoignon, i fo atann rouzi in ti pé, revnir. Atann, ma domann François in afèr, parske François, ou koné, sé nout intello de shé nou, hein. François, est-ce que tu peux parler de la cuisine comme une alchimie ? C'est une alchimie complètement. C'est une alchimie. Tout à fait. Parce que c'est justement le feu, il fait Li fé tout. Li fé mélanz tout le bann zafèr. Ouais. Mé li fé mélanz le bann zafèr dan in sèrtin ord. Ouais, ouais. Si ou mèt, par égzanp, zoignon avèk lay an mèm tan, bin, ou lé bati. Hein, i paré ke lé zalshimis du Moyen Âge, banna la, la rien ékri, la rien ékri, parske, an fèt, zot i fé ke dé zésé, dé zésé, dé zésé. Défoi, lavé dé zésé té i marsh. Mé kan lésé té i marsh la, hein, bin, zot lavé pa le tan d'ékrir parske zot té fine oublié kosa zot la mèt dedan. Épi sirtou, souvan, té i éksploz. Ah oui, té i éksploz. É zot té mor. Voilà. Non, mé èske la kuizine, sé pa in étèrnèl rokomansman toultan, sé ke dé zésé, dé zésé ? Toujour. Alor, dé zésé pli ou moin bon. Apré, a fors fèr, kan mèm, lé zésé i aprosh a kékshoz ki lé bon. Ou pran in kou d'min. Mé o dépar, sé dé zésé, hein, dé zésé, dé zésé. Ah, sé forséman dé zésé. Ke dé zésé. Oui, sé ke dé zésé, bien sir. Parske kan ou éséy pi la, hein, an kuizine, hein, mé sé ke ou devien in kuizine matématik, la. Non, néna in ot i fé kui pou ou. Hein, sé in pé konm sèrtin kuizine, konm la kuizine fransèz, i di, oh, konmsa, i fo razout 500 gram de bèr, 200 gram d'luil. Mé isi, nou la pa balans. Ah, i koné pa sa isi. Nou koné pa balans. A La Rényon, ou vien kréol isi, ki kuizine é ki mezir avèk in balans, avèk in éprouvèt é tousa. Mé zamé de la vi. Zamé. Dan son kuizine, na pa la plas pou sa. Ousa sa mèt léprouvèt, ou la ? Voilà, voilà. Ousa sa mèt balans ? É sé sa ki fé tout le sharm de la kuizine rényonèz. Sé ke tout lé fé èk la vi, èk lamour. Èk lamour. La min si le kèr. Voilà, hein. É néna in ot na in min avèk in afèr dan la min, i apèl anou mèm, hein. Ou, kosa i ariv ? La, la fé, sé mèt la. Alé, ramèn in pé plis gou ankor, li. Lay. Ah bon ? Lay, son zépis, tousa, i suiv ansanm. Akoz, koz dousman, parske apré, son bann i antann. Bin, di pa. Di pa rien. Ah, la, la, i aprann in ot afèr, mé di pa, moin. Ah bon, kosa ou di pa ? Sé pou sa mi koz dousman. Hein. Di anou, di anou, di anou. Hein ? Nana la fèt, non ? Ou koné, ou ? Nana la fèt, la ? Sa fé di aou. Hein. Mi di pi, moin. Ou la di amoin kat grin, kat grin, kat grin zirof. Kat grin zirof, la. Oui. Dakor, la. Apré, la, é sa. Koman i apèl ankor sa ? Koman i apèl ankor, li vien di ou la ? Miskad, miskad. Miskad osi, hein. Voilà, in ti morso, in ti... An tou ka, la koulèr lé zoli pou linstan, hein. In ti bout miskad, hein, pa tro. Ou va mèt in ti pé safran dedan ? Non, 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 non. Pa safran pou linstan, la, non. Mé akoz li lé zone konmsa, li gingn la koulèr, sé le poulé mèm, sa ? Non, mé sa, mon poulé, ma la nouri maï, sa. Sa, poulé, ma la nouri avèk maï, sa. Maï, sa. Mé nana, di amoin, oh la la, lé pa vré ditou. Sa la fé, hein ? Sa la fé mèm, sa, alor. Sa, sé pa volay, pa poulay. Hein. Nana kat pat. Alor, pa volay, pa poulay. Pa volay. Pa volay, alor, hein, lé bon, hein. Pa volay. Non, parske koshon, kan i soign dan le park, la, i apèl sa koshon. Oui. Dé koshon i soign an batri laba, i apèl sa pork. Ah bon ? Oui, oui, kan lindistrièl i di pork, apré. Mé par kont, koshon de kaz, sé koshon. Oui, sé le vré. Le vré. Voilà. Sé in késtion de lodèr. Hein, sé in késtion de lodèr. É apré, le gou i vien dedan. Le gou, sé apré. É donk la, lé bon, ou fine mèt tout. Donk la, non, fo pa mèt tout parske i rès ankor tomat avèk in pé de bazilik, la. Lès in ti pé rovnir dousman, fo pran son gou, dousman, dousman. Mèt son kat zépis. Fé kat zépis trankil, dousman dedan. Hein, mé di amoin in ti kou. Akoz ou di amoin lé mèt kat zépis, pi mi kont rienk troi fèy la. Na troi, ouais. Na troi fèy. Non, na troi, kat. Na troi, na troi, na troi. Mé sé troi fèy, kat zépis. Troi fèy de kat zépis. Troi fèy, kat zépis, voilà. Voilà. Épi mèt in ti pé de... Troi, 12. Donk an fèt, na 12 zépis. 12 zépis. Parske na kat foi troi. I kont pa kat zépis alor. Mé kat zépis. Non, mé la, zot i anbrouy tout demoun i ékout anou la, zot la. Hein ? Voilà. É la, mi larg lo tomat, hein. É donk, tomat, nou va mèt in ti pé poiv. Poiv dési, hein. In ti pé poiv, déza, va konplété, hein, parske ma mèt in ti pé o dépar pou asézonman. Masérasion, voilà. Ouais. É la, mi larg lo tomat, dousman. Sa va, gard, ouais. Sa va, gard, hein. Ah, mé bazilik, hein. Ah, oui. É i trouv fasilman bazilik fré konmsa isi ? Ouais, normalman, i trouv, moin, parske ou koné, bann bazilik la, sé in afèr bann Zindien i plant bonpé sa, i paré i port shans sa, hein. Ah bon ? Sirtou i plant sa dovan lé shapèl. Ah ouais ? Ouais, dovan lé tanp an Inde laba, hein. Moin, mi koné, i donn lo gou, bon. I ramèn di gou, mé bon. Mi koné pa si, bon. Voilà. La, ou larg ali konmsa dedan, alor, hein. Ou larg ali konmsa dedan, hein. Apré, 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 ou tir ali apré. Voilà. Lé bon. Apré, mi tir. É la, pou lès kui. La, mi lès mizoté in pé. Ou rajout in ti pé dolo, rien ditou. La, parske mi lès mizoté in pé. Pou mèt in ti pé dolo. Tomat kui in ti pé, apré, voilà. Ok. Apré, mi donn son lo, apré, normal. Dakor, alor. Lé bon. Voilà. Déglas avèk in ti pé de vin rouz. Vin rouz, vin rouz, vin rouz. Voilà. La, trankil. Li va maséré bann zépis, tousa, épi, Ou mèt in pé dolo dedan, lé bon, trankil. Mé sé koi la fé la, in sivé oubien kari, la ? In sivé, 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 sivé. Mé ti pé de vin la solman ? Non, apré, mi done apré. Apré, in ti pé apré. Sivé, lé konm masalé avèk Guy Noël, talèr la, sa rajout an dé foi, alor, in ? Voilà. I rajout in foi an promié. Apré, kan prèsk kui, mi... Apré, la, kan fini kui, mèt in ti pé de vin. Omoin, konmsa, na in ti pé lo gou de vin, non ? Voilà. De tout fason, lalkol, li évapor, li détigue la shalèr, non ? Sa, oui, oui, sa va, li. Voilà. Donk, li, lo poulé la, li pé boir sa san modérasion. Voilà. Voilà. Donk, li sa va, li sa pa sou lo, mèm in marmay i pé manzé, in ti marmay i pé manzé. Lé bon, la. I fé pa rien. I fé pa rien. I fé pa rien. Lé bon, alor, in. Ouais. É sé in ti piman privé, in. Nou pé dir sa dan la télé. Nou pé dir, oui. Nou pé dir. Nou pé dir. An tou ka, sa sré domaz de pa donn sa marmay. Ah oui, in. Non, sé vréman, sa sré vréman domaz. Ouais, égzaktoman. La, i fo doné, la. Mé oui, marmay i pé manzé. I fo nou aprann in ti marmay i pé manzé, oui, sa i fé pa di mal. Ouais. Lo vin, sa va, i va pa. Lalkol i va pa, mé... É sé lo gou di rézin solman ki rès dedan. Voilà. Voilà. É la koulèr. É nou la di sa konmsa, ou la vi. Égzaktoman. In, ou la vi, nou la sort anou tout de suit dan mové zafèr, nou, in. Sé lo rézin solman ki rès dedan, in. Lo rézin, la koulèr i rès. Ah. Sé li ki fé lafèr. Si sé konmsa, mèt in pé ji de rézin dedan. Paré pétèt ke lo gou lé pa parèy. Lo pois sitrouy lé fini, in. Lo pois sitrouy lé fini ? Ah oui. Alé, bon, la. Gard ali, ouais. Ah, mi voi ali la, mi voi ali, in. Atann, oh, mi vien in ti kou a koté. Ah oui, mi voi ali la. I paré out tour la arivé ? Mon tour la arivé, té. Out tour la arivé. Mon tour la arivé. É kosa ou la fé avèk marmit la, ou la mèt in ti pé d'luil dedan ? La pankor mèt. Ou sa mèt in pé d'luil dedan ? Lé la, lé. Voilà. É apré, i fé revnir poison la ? Non. Non, in. Fé revnir lé zépis dabor. Voilà. In ? É la, mi voi bann zépis lé fine pré laba la, in ? Konmsa la, in ? Sa matin la, in. Konm ou voi, in, na pa gran shoz. Zoignon, lay, zinzanm, in ti pé de sèl, lo tin, tomat. Tomat. É pou konplété, bin, nora sa pou... Nora sa pou konplété. Voilà. É sa, sé koi sa ? In ti pé vin blan. Voilà, rézin, rézin. Voilà, té parl o rézin, rézin. Li di osi rézin, sanz pa. Dakor. É vin blan sèk oubien vin blan moelleux ? Sèk, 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 ouais, sèk, in. Oui. Dakor. De préférans, oui. De préférans, in. Oui. Lé bon. Ok, bin, mi lès aou apré, bin, fé revnir bann zépis, alor. Ok, pa de sousi. É la, ou sa rajout ankor in pé de vin, alor ? La, mi sa rajout in. Dézièm foi, in ? La, dézièm é dernié foi. Dézièm é dernié foi. Voilà. La, mèt son vin trankil. In ti pé de vin. La, li va kui dousman, li va kui. Ouais. La, mi son kont, in. Lé bon, alor. Pa tro de vin osi, in. Pa tro, parske sinon, va soul ali. Sinon, bin, voilà, sa bien di apré, in. Ah ouais, ouais. La, marmay i pé pa manzé apré. La, mi pans lé bon, bin. Lé bon ? La, inpékab. La, li lès kui, in. Lé bon. Mé la, sa lé kui, alor ? La, li lès kui, bin. Lé bon. Nou va alé voir lo poison a koté, alor. Voilà, bin, inpékab. Inpékab, sé sa. Ah, dékol, lo poison ? Inpékab. Dékol, alor. Inpékab, sé sa. Zoignon dabor. Voilà. La, kosa ou mèt dedan ? Lay. Zinzanm. Zinzanm, lé pilé èk lo sèl. Pilé èk lo sèl solman, in ? Voilà. Pa de poiv pou ou, in ? Si, na poiv. Na poiv osi pou ou ? Oui. Poiv lé isi dan lo tomat. Ah, dakor. Bon, nou lès sa kui in ti pé. É la, kosa ou la rajout dedan la, ma pa vi la ? In ti pé de sèl, i mank in ti pé de sèl. Ah, ou, moin rajout de sèl. Oui, parske nou néna in pé tèr la dan zot masalé kabri, la poin sèl ditou. Ma pankor vi. La pankor mèt. La pankor mèt. Konm mi di aou, ali sé malin sa, son manké la. Hein. Lé posib, li fine. Eh, son manké, sa, li koup Sin-Pol, sa. Non, mé talèr la, ma vé di aou, li néna in sekré, mé li di pa, sa sé lo sekré, té la, li fine mèt dopi avan, la. Ah non, li pé pa, parske shé nou, la télé, li pé pa fé zafèr konmsa. Non, non, li pé pa mèt, li pé pa, li pé pa. Lé inposib. Oui, oui, ouais, ouais. Mé alé oir in ti kou banna. Ouais, alé, in ti kou. É koman sa va, in ti kou banna ? Hein ? On sort in ti pé pou nou. In instan, hein. In instan, alor, hein ? Oui. Lé bon, alor, hein ? Kosa ou sort pou nou, la, hein ? Hein ? Kosa ou sort pou nou ? Ben, on verra bien. On verra bien. Oui. Lé bon, pèrd pasians. Ah oui. Non, laba, mé la, fo in pé koudmin, la. Ah ben, moin, mi antann prépar lo É sa, sé lo tamarin, lo vré tamarin, lo vré tamarin, ben. Ouais. Hein, hein. É la, konm li la antann fé son poison, ben, la. É la, tout sa, sété fini, la, hein ? Oui. Ou la mèt masalé dedan ? Non, non, non. Ah bon, mé sa, sé pa grav, hein ? Hop, voilà. Alor la, lo poison dedan. Ah, bon, mé moun i èm bien gros masalé. Gros masalé. É mé ou fé pa gros masalé, ou ? Si, mé bon, ah, zordi, sé in not kari. Ouais. In not kari. É la, ou la fé in sos kréol normal. Voilà. É pi ou la larg dedan, hein. Voilà. Mé lo ti sekré, sé apré, hein. Sekré, sé apré. Parske ma vi in ti boutèy de vin blan, la. Non ? Ousa i lé ? Ti boutèy de vin blan. Ousa parti ? Mi oi pi. Hein. Mi oi pi. Voilà, voilà. Véyé, véyé. Koné isi koman i lé, hein ? Ah. Pa in boutèy par la. Véyé, véyé. Hein ? Voilà. É ou rajout in ti pé dolo dedan. Exactement. Ou fé kui ali, hein. Voilà. Mèt de sèl. In ti poigné. La. Dé zèf. Mé sé in bonpé de sèl, sa, François. Ah oui. Nou rod de sèl, de sèl, la, de sèl la arivé. Voilà. Oté, ouais, mé sa, koman trap sa la, gingn de la. Donk sèl a la fin, alor, hein ? Voilà. De sèl a la fin, kaloupilé a la fin osi. Masalé a la fin. É la, lo gou, é lo, la fé osi, koman ? Lo tamarin. Tamarin osi, lo ji tamarin, sé la fin. Lo tamarin, sé pou lo ti gou in ti pé asid la, non ? Voilà, pou donn in pé lo gou de lé, lo gou de lé, apré, lo gou sovaz, voilà. Ouais, mé sé in gou sovaz, in gou sovaz, voilà. Sé li, tiens. É la ou lès kui ankor oubien li kui mèm ? Ah oui, la, li lès kui, la. La, li lès kui ankor, alor. Ah oui. É ma di sé Auré, ou va gouté. François. Voilà, sé moin i gout. Sé ou ki gout. Oui, parske moin, mi sort par laba. Oui. Fo gout. Non, moin na la boush pou gouté. Ou na la boush pou gouté. Moin na la boush par laba. Mé ou kroi pa ke sé moin ki fo gouté, non ? Parske normalman, sé in malbar ki gout, hein. In masalé, kisa i koné myé k'in masalé k'in malbar ? Ben, sé sak nou kroiyé. Ben, ou manz toultan. Voilà. Donk, ou la pi lo gou, ou trouv pi lo gou. Mé dakor, la, la, vo myé donn in boug sort la saloup, sa i alé, va. Non, mé zorèy, parske banna i pran li pou zorèy, hein. Voilà, zorèy i gout. Zorèy i gout, hein, pran li pou zorèy. La di, kan i aranz amoin, mi di oui. Kan i aranz aou, la, zorèy. Kan i aranz amoin, mi di oui. Voilà. La, koman la, i komans la koulèr, komans i vien, la, hein. Voilà, la. Ouais, oui, ouais, la. Voilà, li la. Domaz, li la pa bien dedan, pa bon la luir. I paré ki rod gouté o masalé. Ah, la, i paré ke malbar é malbarèz na pa lo droi. Ah, ben, ékout, nou lès François, lo zoréol, gouté. Hein. Ah oui. Ouais, sé in vré kréol, sa. Non, li di amoin, lé zorèy. Ah non, ke i aranz tout parèy. François, ce soir, tu es oreille, tu es créole. François. An mèm tan, mi vé, excusez-moi. Ah, d'accord. Ouais, mi vé fé in ti koukou a tout lé mizisien, Saint-Louis lé pa la, é tout la fami, é momon, papa, frèr, sèr, kouzin, kouzine, tout lé zan de Saint-Louis, lé zan de La Rényon, loséan Indien, ki koné amoin in pé, ki koné lé mizisien, lo group Vieux Roi Nou. Ben, mi fé in gro koukou, in gro big up, é sirtou Piment TV ke nou mèt dèrièr nou, sa va avèk Kanal Austral mintnan. É, ben, moin osi, o dépar, kan la di amoin i mèt Piment TV, bon, pou moin, mi préfèr plis Kanal Austral, hein. Parske kan ou di Kanal Austral, sé dopi avan, moin la touzour koni Kanal Austral, mé sété vréman Kanal Austral. Mé mintnan, kan néna Piment TV, sé pa parèy, bon. Mé kom zot lété dé milié a demandé Kanal Austral, Kanal Austral i revien. Non, mé moin lé fièr, kontan ke ou remèt Kanal Austral. Ben, lé bon, alor. Lé super. Ah. Kontan, mi félisit aou. Ah, ah. É mi félisit aou pou nivo lémision é la télé, tout avèk, pou lé mizisien. Parske vréman, si la poin kèlkin konmsa té fé dé zémision konmsa, é ben, nou, lé zartis, nou lé par tèr, voilà. Na rien pou nou. Mé bon, alor. Donk, ben, nou lé kontan déza. Fé la kuizine é zoué la mizik osi. Dakor. Voilà. É kan zoué la mizik de bon. Ben, la, nou sa zoué, la. La, nou sa zoué. Sa zoué, la, la, sa zoué in kou, la, la, François, parske, ben, Astèr, sa zoué in kou. Kuizine, kuizine, mé dopi talèr la, li fé la kuizine. Non, mé fo asir la kuizine avan. Ah, dakor. La mizik i donn lo grin, i fé bouz anou. La fèt la arivé, marmay, alon défoulé. La fèt la arivé, sa lé zoli. Manèz karousèl, i tourn an ron. La mizik i donn lo grin, i fé bouz anou. Bien, bien, bien. Bravo, bravo, Bino. É la, ou fé lo zorèy, ou gout èk in pik. Non, mé konmsa, i bril pa mon doi, i mèt pa luil, parske pou mon kaméra apré. Apré, pa bon. An tou ka, lodèr lé bon, hein. Lodèr lé bon. Lo ti lodèr tamarin dedan, i... Ouais. Un moment de silence. Un grand moment de bonheur. Mintnan, sé ou, sé ou. Ah, moin, mi gout. Atann, atann, atann. Mé oui, mé li donn pa moin lo ti pik, apré, fé bril mon doi. Ah oui, malbar, oui. Non, malbar. Néna bonpé, i di, mi fé in kari, parèy. I di, ben, boug travay dan sa pèl, i fé pa kari konm ou. Ah. Labitié. Ben, moin, mi di, non, mé mi fé konmsa, avèk lo plézir ke mi koné, sa mi koné an moin, loin. Voilà. É donk, mi mèt mon savoir-faire, voilà, dedan. Ouais. É la, mi sa mèt in ti gou piman si la fin dedan. Ouais. É la, sa, avèk lo piman si la fin, la, va donn in ti gou pli méyèr ankor. É gars. Voilà. Koman ou di sa ? In ti gou pli myé ? In pli dou. Pli dou. Pli dou èk piman. Ouais. Mé la, Jean-Claude, ou donn in scoop. Ou sava mont Malbar koman i fé masalé. Voilà, exactement, hein. Voilà. Lé pa mal. É ben, nou va di banna, ékout, rogard in ti pé koman Guy Noël la fé zot masalé, épi, é ben, si zot i fé parèy, tan myé. Si zot i fé moin bon, lé pa grav osi, parske proshèn foi, sra myé. Voilà. Zoignon vèr. In ti pé zoignon vèr dési ? Zoignon vèr dési pou parfim ali, parske i vé donn son savèr, in, donn son gou, la. É tout kréol i razout touzour in ti pé zoignon vèr dési, in. Oui, je veux dire, i ramèn lo gou parfim ali. I parfim ali, é la, mi sa kouv ali, sé. Sé bon, la. La, mi kouv ali. Ou kouv avèk kouvèrtir, oubien ou kouv avèk avèk son kouvèrk mèm. Son kouvèrk marmit. Kouvèrk marmit oubien avèk in boushon marmit ? Avèk son kouvèrtir mèm. Kouvèrtir mèm. Kouvèrtir marmit. Kouvèrtir marmit mèm. Bon, alor. Bien. Ah. Lé kui. Bin, ou la gouté koman i lé. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Alé, inpékab. Ouais, ouais. François, i fodré nou apèl kèlkin, non, sé ki ? Ah oui, fo apèl Lespèr Kui. Ah oui, parske kan lé kui, fo apèl ali. Bin. Alon kui, alon apèl ali, donk. Enfin, mi koné pa si sa manz. An fèt, la, Louis, mon shèr Louis de Montmajour, lé antrin d'osi d'arranz mon komié. Koman i apèl ali ? Louis, koman i apèl ali ? Mi antann pa, moin. Ou antann pa, ou ? Non, mé ou fine lès out prenèr de son laba. Ah, é la, ou la pa karésé dedan. Mi tien à dire quelque chose, hein. Louis, c'est vraiment un homme formidable. Mi èm bokou Louis, je l'apprécie beaucoup. Louis, ou lé zis a koté moin, bin, nou yèm aou bokou, Louis. C'est un plaisir à chaque fois de faire une émission avec Louis. Louis de Montmajour. Koman ? Sé Louis, ou la vi koman li apèl aou ? Li konpran pa. Louis de Mont ? Louis de Mont koi ? Louis koi ? De Montmajour. Sé koi Louis de Montmajour ? Té la pa regardé Marcel Pagnol. Marcel Pagnol et l'autre film là de Marcel Pagnol, la suite, c'était Le Château de ma mère. Ma adoré ces deux films. Et c'était vraiment un grand classique. Non, Manon des Sources et Jean des Florette, c'était autre chose. Autre chose. Voilà. Mais ces deux films-là, c'est des films de mon enfance et ma adoré regarder ces films, hein. D'ailleurs, mi ankouraj la jeunesse réunionnaise à regarder ces films. C'est vraiment de très beaux classiques français et le livre aussi, il est pas mal du tout. Donc voilà. Ma gard in bo souvnir de ce film-là et Louis de Montmajour la mark amoin. Hein, c'était un personnage ke lété très rigolo et ben voilà, kom i voi Louis, ben, mi apèl ali Louis de Montmajour. Bon, ma di aou in afèr, Esther. Tout sak ou la di la, hein, ma la pa antandi. Parske ma pa filmé. Dakor. Ma la oubli apiy su lo bouton. Ah, pourtan lé bien iliminé la, hein. Ma la pa, ma la oubli apiy su lo bouton. Ma la oubli apiy su lo bouton. Ah bon ? Ben. Pas de bouton. Eh, mé kosa ou néna dan out min la, konmsa la ? Na in pé marsh èk pil plat. Kashèt la mark ? Na in pé marsh èk pil plat. Hein. Amoin, lé mien Wonder. Wonder ? A pil ron. Hein. Voilà. Bon, sé in vin blan, hein ? Voilà, vin blan. La ou sa mèt out poison, hein ? Voilà. In vin blan sèk k'ou aroz dési konmsa, hein. An fèt, ou la fé in kari poison, ou la mèt vin blan sèk dedan. Voilà. Donn lo gou. Alé mèt lé sienn, ou vi koman ? Li mèt lé sienn pèrsi, li donn lo gou. Ouais. Amoin, li mèm pou donn lo gou, sèt-la, moin. Ah bon ? Voilà. Ah, sa va. Ah, sa va. Kosa ou fé èk sa ? Ben, i arèt in sitron. Ouais. Ben, mi fé in sitron bati. In sitron bati ? Ouais. Ouais. In sos sitron bati. In sos sitron bati. Ouais. Mé bon, mé la, sa ou fé lo sos sitron bati, i vien oir out alor. Mé non, fo gard. Fo mi gard alor. Ah, ben, si ou gard pa, ou voi pa. Ben, alor, ma gardé alor. Apré, si talèr ou trouv lo gou, lo bon, ou koné pa lo rosèt. Ah ouais ? Donk, fo lé la mèm. Ben, sé pa li ki port la pièce. Hein ? Lui, sé pa lo sitron i port la pièce. Ou koné pa. Ou koné pa. Ah ben, lui i koz. Lui ki koz. Ah, sorti. Hein ? La voi sorti. La voi sorti. Ou ti fé plézir, sa, moin. Non, mé li la fin, li la fine arivé, sé pou sa. Eh, li fé anou plézir. Ben. Dopi talèr, li koz pa ditou, mé la, li koz. Lo zour ou ou voi ali kozé la, sé pa in problèm, hein ? Mé sa mi la pli tan, alor. Ah, sa va. Sé pou sa, pli tan. Hein ? Lo tan travay. Avèk lo tan, i koz pa. Bon, lès ali travay. La di ali, lès ali travay. Konsantrasion. Eh ben, konsantrasion. É la, ou antann bat lo sitron. Ouais. Antann bat lo sitron. François, toi qui étais prof, tu connais l'expression battre la campagne ? Je bats la campagne, tu bats la campagne, il bat la campagne. La campagne, pourquoi la battre ? Elle n'a jamais rien fait, la campagne. Je bats la campagne, tu bats. Hein ? Mé an kréol, bat, i vé dir ankor in ot afèr. Ah bon ? Oui, par égzanp, i fo bat Ti Jak. Bat Ti Jak. Voilà. Bat Zébi. Mé la, nou bat sitron. Bat sitron. Atansion, mé. Kan fine bat sitron, bat zoignon. Voilà. Tout sa, sé, anfin, sitron la, li bat koman, é lo zoignon, fo lé parèy osi. normal la, mé in ti mashine laba dedan, i fé sa an moin de 2 segonn. Eh ouais. Mé non, la, sé le plézir. La, sé le plézir de fèr. Le plézir, mé kan ou fé in ti zak, lé vré, ou fé avèk mashine. Mé kan ou bat a la min la, mon gars, moun lontan di, ah ouais, orgayman, in ti zak la. Sé a la min mèm la, le gou. Parske si ou fé ali dan mashine la, mashine, lé vré, va alé pli vit. Ou gingn le tan avèk la mashine, mé a la min, parèy. Ouais, tout sak ou fé a la min konmsa, sa sé le gou. Parske dan le mashine, na poin la min. Ah oui, voilà. É donk, la poin le mèm gou. Non, la poin la min dan la mashine. Ouais. Mé la fallu mèm fé fabrik la mashine, non ? Oui, mé solman na pi lodèr. Ah, pi lodèr. Na pi lodèr, pi le gou. Mé ouais, le tan sa travay mashine, la. La fini. Sa, mintnan, na piman, na zinzanm. Ouais. Apré, na in ti fèy konbava, de sèl. In ti fèy konbava osi. Ba oui. Fèy konbava partou, alor. Bin, ma mèt in ti fèy dedan, bin. Alor, koman i lé ? Ma fine gouté la. Lé bon. Vréman super. Vréman, na lontan ma pa gout in sos poison. Madam. Poukoi i paré ke i shèrsh kèlkin pou gout son sos poison la ? Ah. Vréman bon. C'est bon. Bon ? Ouais. On va faire un petit peu de sel, rien du tout. Ça va ? Pour moi, c'est bon. Pour toi, c'est bon ? Ouais. Ben voilà. Pas trop de sel. C'est meilleur pour la santé. Pas trop de sel, meilleur pour la santé ? Oui. D'accord. É voilà le kari poison, hein. Voilà, lé fé. Lé fé ? Lé fé. Mé lé fé ? Lé fé péi oubien lé fé... Lé dé. Lé dé, réalizé. Ah, lé dé. Mé bon. É sa, sé pli bon, la. Ba. De tout fason, tap luil pou moin, ba, mèt de luil dedan. Luil, anfin, J4, hein. In ti pé d'luil dedan, hein. Ouais. É voilà, lé fini pou moin, hein. Ouais, fini. Ma vi ou mèt de sèl dedan, non ? É avèk piman. Avèk dan le piman, mèt de sèl, ouais. Parske François, zénéralman, li la, Guy Noël, li mèt de sèl a la fin. A la fin. A la fin. É la, non, li la pil dedan. La, la mélanz o débi. La mélanz o débi, hein. Li mèt in ti gin dolo dedan. In ti gin dolo ? Ouais, in ti gin dolo. François, ou koné kosa i lé in ti gin ? In ti gin, oui. In gin. É in ti gigin, sé ankor pli pti ankor. Ah bon ? Ah ouais, koman li vien, koman la ? É la, ou mèt in ti pé dolo dedan konmsa, voilà. Konmsa, li vien konmsa, alor. Voilà, li vien konmsa. Ou gingn pa mèt in ot zafèr dedan, non ? Non, non. Sé pa moin, in ti vin blan. Non. Ah, non, zamé. Non, ou gingn pa ? Ah. Mé, ah, ou la bien mèt dan le poison. Bon, la, mi donn aou gouté. Ba oui, mi konpran. Ah. Mi konpran pa, moin, la. Mi konpran pi, ou di, an dernié. Dolo, sé in afèr. Kan isi la fin. Ouais, fo mi donn aou gouté, parske mi koné sé ou le gouté, hein. Kan isi la fin, konmsa. An mèm tan, alor, hein. Atann, atann. A shak foi. Alé. Pa mal. Lé pa for, gouté, alor. Ah, moin, li pé èt for, konm li di, hein. Ouais, kan isi la fin, konmsa, konmsa, le mor. Alé. Alé. Très bon. Très, très, très bon. Ah oui. Mé le ti gou kaloupilé dedan, i donn in bon gou, hein. Excellent. Ah, i manz, rogard son ti masalé kabri la. Son ti masalé kabri, ok, la koulèr, tout lé bon, hein. Lé bien, lé zoli, lé ti koulèr. Ah oui, hein. I donn anvi. Donn anvi. É apré, kosa i vien ankor ? Sa, sé poi sitrouy. Sa, sé lo poi sitrouy, hein. Voilà. Ouais. Néna lo ti piman a koté ke la fé, la mèt in ti pé dolo dedan, hein. I akonpagn trè bien avèk. Moin, ma di konmsa, ti mèt in ti pé lo rom dan in piman, ou di fé in afèr. Ah non, pa lo rom dan in piman, té. Ah non. Oui, sa, sé lo... La fé lasasin. Ah bon. Sa, sé lo sivé. É sé sa dolo sou kouvèrtir, ou di amoin la, hein ? Ah oui, sivé. Dolo sou kouvèrtir, zèt pa sa dolo la, hein ? Sivé kok, hein ? Oui. É sa, sé... Sa, sé lo kari poison o vin blan. Kari. Alé, va dir sa. Dir, sé koi ? Koman ou di amoin sa, ou kari poison o koi ? Kari poison vin blan. Kari poison vin blan. Ah. Kari. Apétisan osi, hein. Fanm tou nu. Oui, bois, sé fanm tou nu. Oui. Ben. Dakor. Rodi sa fanm tou nu, oh. Sé Coco ki la di. Ben, Coco, li abit Sin-Zil, sa, donk nou koné sa. Coco, èl i koné bien. Ah oui, hein. Voilà. Bon, ben, lé bon, la. É sa, sé sos sitron bati. Bati. Lé bati, lé mor, li. La pa fé tro mal ali. Lé mor, li. Lé bon. Lé mor. Ok. Oté, mé zot, si, é dobout konmsa, i manz pa, non ? Atann, atann mèm, atann mèm. Mé nou atann azot, nou. Si zot i atann azot, atann anou, nou atann azot. Alé, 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 alon. Alon. Alor, koman ou trouv lo masalé ? Lé super bon. Super bon ? Ouais. Hein, é ou la manz avèk kouto fourshèt, lo masalé ? Non, mi sa manz avèk la min, voilà. Ah, sa manz avèk la min, ben. La, la, sé... Voilà, par la, nou, zot, atann, kozé osi, hein. Yes, yes, yes. Ouais. Par kont, li la fé boudir, hein. Moin néna in ti dédikas trè inportan. Parske la fanm la di amoin, fé sa, parske sinon, ou rant pa la kaz aswar. Sinon, ou sa gingn. Hein. Sinon, ou sa gingn. Kroi pa si, é, ou sa gingn. Èl di, di Jean-Claude, ou sa gingn. É madam i gard aou bien tou lé zour. Hein. Èl di, fo Jean-Claude i aksèp aou, sak ou sa di. Sé bon, di alor. Alor, débrouy aou. Ah, mé débrouy amoin, ouais. Bon. Voilà. Mi di, parske Jean-Claude la di, lé bon, li aksèp. Par lotorizasion Jean-Claude, sinon mi gingn pa fé rien, moin, madam. Bon. Voilà, mé... Koman, an mariaz ? Non, marié pétèt, non ? Té, sa, tro bo. Ah bon ? Pa ankor. Pétèt ankor, pétèt ke di pa non, hein. Hein. Mé sé moin la. Mi di, ben voilà. Mi, dabor, mi fé in ti koukou. Non, mé pou lé zot télé, lé shèr, hein, donk, alé, alé, vit, vit. Mi fé in ti koukou a mon momon, Saint-Leu, oui, a mon frèr, a ma tant, Saint-Leu, zis anba de mon momon, ki va kot anou. Mi fé in gro koukou. Atikil konkoz. É apré, mi fé in ti bizou a ma fanm, Brigitte, a mé dé zanfan, Tracy é Farah, ke mi èm trè bien. É eksépsionèlman a madam William, sé in fanm ke sé in fanm de kèr. Bon, marié ou té ? Fanm de kèr. Non, sé in dam de kèr. Ah bon, dakor. Ke dan nout repa, le dimansh, dan nout ti repa k'èl i fé, èl nou donn an ésanz. É nou fé lésanz. É la, j'adore cette femme-là. Non, mé ésanz koué ? Dé repa, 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 repa. Èl nou donn dé repa, é nou osi nou donn dé ti trik, donk sé formidab. É donk, mi fé in koukou a tout le moun la, é mé zami ki me rekonètra. Lé shèr, hein ? Té, lé super. Lé bon. Mé nou retrouv alor. É Piment TV, oubli pa. Dakor, Kanal Austral. Kanal Austral, ouais, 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 oté, mé ouais, tu te trompes, les gars. Ah. É Kanal Austral, ke lé formidab, lé korèk. Lé bon, super. Alor. Ok, alor. É nou retrouv sa lané proshèn. Lé bon. Mi remèrsi Kanal Austral, ki sera touzour avèk nou. É mèrsi a tout le moun ki lété la, ki la donn koudmin, la fé se kari la, é super. Mèrsi, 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 mil mèrsi a La Rényon. Alé, alé, alé. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.